Mulungu. Ndikufuna kuti moyo wina wake umene ukukayikakayika poyang'ana muyezo wa matope umene iyeyo walowamo, mwina pofotokozera ine zikuthandiza kuona kuti ayi, matope angawa ndi m'mabondo anzangayo adafika nkhosi, ndisachedwe, tiye ndipite kwa Mulungu atilandira. Amen. Chifukwa chake umboni ndiofunikira kuti inu anzanga amene nanunso munakodwa pena pake mutha kuona kuti Mulungu amene mukumtumikira ndi Mulungu amene akhozanso kuwombola inuyo, komanso mukhala nacho chikhulupiriro kuti Mulungu yemweyo adawombola mkulu akulankhulayo. Pamenepo zithandizira kuti tikweze dzina la Yehova mkati mwa umbonimo. Choncho si geography ndikufuna kufotokoza pano kapena history chabe ayi, koma kuti zili ndi kanthu pa msonkhano wa ana a Mulungu, komanso m'mitima ya ana a Mulungu, m'mabanja mwa ana a Mulungu, mu nzeru za ana a Mulungu, kuti zathandize kuti nthawi ina chofanana ndi changacho chikamadzabwera kwa inu, inu mudzadziwa kuti awina adati chonchi, ine ntere chonchi. Pamenepo pakutha pa nthawi, lipenga pamene likulira, tikapezeka tonse talowa mu ufumu wa Mulungu. Ameni. Tamverani, ndinafotokozera kuti ineyo dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Kubadwa munthune nabadwira ku mtundu wa Chiyawo, pakwathu ndi pafupi pa Zomba pomwepa. Tamverani, makolo anga adandikuza mchipembedzo cha Chisilamu ndipo anandipitisa ku sukulu ya Chisilamucho mokwanira bwino, kotero kuti ndidakali wachichepere adanditenga ndikundipitisa ku sukulu imene imatchedwa kuti madrasa. Chichewa chabwino, kanchizungu chabwino, kanchalapiki chabwino, ndi sukulu ndithu pamkaka pabwino pamene mwana amakayambira. Tamverani, chipembedzo chimenecho cha makolo anga chakale chidachenjera pang'ono mwina kusiyana ndi ife, kuti ife timalola akule, koma ichocho chimagwiriratu tidakali tating'ono. Ndadandigwira ndidakali wachichepere nkundiponya pa sukulu imeneyo, ndiye ndayamba kuphunzira. Kuphunzira kwanga kunali kwabwino ndithu, chifukwa ndinayamba kumamaliza makalasi amene makolo amafuna kuti ine ndidutsepo. Tamverani, muyezo woyamba nditaphunziraphunzira, sukuluyo idandipanga graduate, kunena kuti pamenepa iweyo wafika pa umwalimu. Nde umwalimu ntafunsa, adanena kuti ayi, umwalimu utu timanena kuti mualimu kapena kuti mphunzisi, nde kuti iweyo wafika pa mphunzisi. Ine ayi, zikoma kwambiri. Ndinapitirira kuphunzira, ndiakuti apamene mwaphunzira apa tsopano mwakwezedwa, mwafikako pa ushehe. Ine aa, ndathokoza. Nanga mukati shehe nchani? Akuti iyayi, sheheyu ndekuti niyo tsopano mwafika ngati paka utsogoleri paka ufumufumu, kakuti mukukwanitsa kuti mukhoza kuyang'anira anthu ndikukhala nako kuthekera kochita zinthu zachipembedzo koma molondola. Ine ayi, zikoma kwambiri. Ulendo sudathere pomwepo, akundiwuzanso kuti ayi, mmene mwaphunzira apa pamo mwafikano pabwino pena pake pa umufuti. Mufuti nchani? Akuti ayi, mufuti ali bwinoko, asiyana pang'ono ndi mwalimu, asiyananso pang'ono ndi shehe. Tikananena kuti mwalimu ndi mphunzisi mmene kulili ku primary, koma tikafika pa umufuti ndiye kuti wafika pa ulecture. Kumveka edi? Ngati wafanana awiriwa, ngati amasiyana ndithu, kotero kuti ngati muli mufti ndiye kuti ndiyo mwafika pa ulecture. Makosana mwakhalakhala apa, ndanyamuka ndaterepa, mukutsala musayire ndilankhulanso zina, ndikupita. Ameni. Sizikuthera pompo ayi, mmene mwafika apa pamu ndati mwafika pabwino, zisiyana bwanji ndiye nawa? Inuyo tikanena kuti ndinu mufti ndiye kuti mwafika pa muyezo wakuti mukhoza kulondoloza bwino mawu otayika achinenero cha Arabiki, ngakhale mutapanda kuyang'ana papepala. Wina nkumalankhula kuseli, inuyo mutha kumvetsetsa bwino nkhaniyi, mukhoza kufotokozera bwino kapena kudziwa zimene nzanu wataya, kuti apapa wataya apa, koma apa ndikonze apa. Choncho ndikuti inuyo mukupita mukakwera, ina azakhala bwino. Mkati mwa ulendo akunena kuti chipembedzo chino cha Chisilamu sichimathera pomwe payi, chili ndi malamulo awo 5 pamene eni ake amati ma pillar 5. Tsono m'ma pillar 5 imu, chimodzi mwa icho nkuti munthu amene apembedza mchipembedzomo, pa ulendo wa moyo wake asadamwalire, aonetsetse kuti kamodzi wakapondako ku Meka. Chilamulo cha chipembedzocho nchakuti munthu ukaponda pa Meka, pafupifupi walowa kale kumwamba, chifukwa kuti zoyipa zako zonse zakwiririka. Zikuoneka kuti zimafananirana ndi mwezi wa Ramadhani umene amakhulupirira kuti umakwiriranso unyinji wa zoyipa. Tamverani, ngati upita kumeneko umakhala kuti wakwanisa chimodzi mwa zinthu 5. Koma ngati uli wamamuna, ukamabwera kumaloko, ukapitako nkubwerako, ukakangoponda pamalopo, amakusintha dzinalo. Tsopano pamakhala title ina pamwambapo, ndi amanena kuti iweyo ndiwe Alahaji. Ndiye kuti inu mwakhala pano masewera ayi, ndi Alahaji. Bwinotu, bwino bwino. Ndaliona thobwa uko, olo shuga lilibe. Alahaji muthire shuga, ameni. So ukabwera amakusintha, kukuchosa pena, kukuyika pa title yotchedwa Alahaji. Ndiye kuti ichichi chimene ndikufotokoza pano, ndikungofuna ndikupasani chithunzi chakuti amene ndayima panone, kupatula Yesu, ndiye kuti sindinali munthu wamba m'maphunziro achipembedzo ndi kuchokacho. Kazikumveka kaya? Umakhala kuti ukupita ndithu pamwamba, chifukwa chipembedzocho chikukupatsa kuthekera tsopano kuti wakwanitsa mfundo zawo 5. Koma ndichedwe pa mfundo imeneyi. Ngati akupatse kukhala Alahaji, umakhala kuti iweyo wapita ku nyumba imene ndi chikhulupiriro changa chonse nkumene kumakhala Mulungu wa Asilamu. Samakonda kumva mawu ndi kunenawa, kotero kuti ngakhale mtaunimu mukanatumiza ma VN, mawu amene una amene akundiyendesa mothawathawa akuti andipha bwanji, ndimanena kuti kumakhala Mulungu wa Asilamu. Akuti Mulungu lisamati amakhala kumeneko, woyo akuti amakhalanso kuti kumwamba. Koma ine ndili mchifukwa chimene ndikufuna kunenera mobwereza pano, adasunga miyalayo, ndikukhulupirira kuti amene amakhala ndi kukaba. Chifukwa chake nchakuti kumeneko mukapita ku Saudi Arabia, kumene ndi kwawo kwa chipembedzochi kumene chidachoka, ali ndi malo akulu kwambiri amene amatchedwa kuti Meka. Ndipo pa Mekapo, kumekako ali ndi mzikiti. Ndiye chimzikiti chachikulucho, pakati pa mzikitipo adamangapo kanyumba. Ndachiwala chithunzicho, ndimayenda nacho kuti mwina achione anthu. Ndi amayika kanyumba, kanyumbako kafolokonako nkamene amakatcha kuti Kaba. Ndiye umboni umene umandipatsa ine kuti mmenemu ndimene mumakhala Mulungu wawo, ndi tsopano mmene chipembedzochi chimampembedzera Mulungu ameneyi. Pansi ponse pa thambo, kulikonse kumene mukayipeza nyumba ya chipembedzochi, amaonesesa kuti popemphera ayang'ane kuti kumeneko. Kutanthauza kwake nkwakuti akapanda mistake kuyang'ana kwina osati uku, ndiye kuti Mulunguyo samva. Chifukwa chani sangayang'ane kumwamba? Chifukwa chani sayang'ana kwina, amayang'anabe kokhakokhako? Kutanthauza kuti Mulunguyu ali ndi malo amene amakhala kumene mapemphero amamva munthu akayang'ana mbali itiyo imeneyo. Mchaka ndikuti nkumene kumakhala Mulungu wanda wa Asilamu. Kalizikumveka izi? Sindamuone munthu, ndipo akuti mapemphero osafika ngati ungachita mistake popempherapo osayang'ana kukaba. Ndikunena kumene ndikuchokera. Ngati suyang'ana kukaba, ndiye kuti iweyo mapemphero osafika kulikonse. Ndiye ine ndimati ndiye kuti nkutheka kuti Mulungu ndina nthawayi mumachita kutchera ngati antenna, ngati GOtv, mukangophonya pang'ono kuyang'ana kwina, mapemphero amene usatani samvekayi. Ndiye kuti aliku chifukwa wa inu ndi ine ndi pamene mulipo. Nkayang'ana kumwamba alipompo, mukazolika ayankha, mukayang'ana ukwamva. Olo mutapanga mistake nthawi zina m'mimba mwavuta, kakhaleni pansi muzikati Mulungu, Mulungu akamva. Muli kutchire, iyeyo ndi waponseponse, alibe koti mungayang'ana. Ndekuti ndi awiri osiyana, sitingafanizire kuti akufanana ayi. Ameni, ameni. So ine okondedwa, ndikunena kuti chipembedzo ichi ndakhalamo ndithu, komanso ndachita nawo pang'ono panzache, khale sindingafanane ndi achawo. Okondedwa, ndikulankhula izi chifukwa chani? Ndikufuna ndikufotokozereni kuti pamene mwakhalapa kufikira nyengo imene tili ku dziko lonse lapansi, mumve izi: zipembedzo ndi zitatu zokha basi. Kazikumveka kaya? Chikhirisitu number 1, chimene chanyamula mipingo yonse ya chikhirisitu. Masiku awo kafukufuku amanena kuti zilipo 37,000 zogawana, 7 720 7 apostole, 7 chani uko, Angilikani chakuti, Assemblies chakuti, Pentecost chakuti, Water Living, Water okwera, Water osika, zonsezo zapanga chikhirisitu cha chimodzi. Kazikumveka kaya? Naw, chipembedzo chachiwiri ndi chipembedzo cha Chisilamu, chimene chanyamula zipembedzo zinaso pansipo, mmene muli achina Shinto anzawo, achina Bahai. Muzitsika uku, muyenda mpaka mukapeza kuti inde, anthuwa alinso zigawo, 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 zigawo. Kodi zikumveka izi? Zipembedzo zonsezo zikupanga chipembedzo chimodzi cha Chisilamu, chimenenso ndi chimodzi. Chipembedzo chachiwiri ndi chipembedzo cha Satanic, chachitatu. So ndiye kuti ine ndayima panone ndikufotokozera za zipembedzo ziwirizi chifukwa chachitatu nchimene ndili lero, cha Chikhirisitu. Kodi zikumveka izi? Ameni. So mukafika pa udindowu mwabwerako, ndiye kuti ndinu alahaji. Kodi zikumveka izi? Ndiye kuti pakuonekanso kuti munthu kuti ukhala alahaji sizikutengeranso kuti waphunziranso kwambiri Korani ayi, koma zikungotengera kuti unali ndi ndalama mthumba. Zikumveka eti? Koma ukachoka pamenepa, pali udindo wina umene eni yake onso samvetsa bwino matanthauzidwe ake, chifukwa amanena pawiri pawiri. Koma ine ndinene pano, udindo umenewu ndi woopserako pang'ono. Ndiye ndimanena kuti tsopano umboniwu ndiyambire pamenepo. Udindo umenewu ndi wovutirako pang'ono, sumangoti ndikhala lero, mawa abasi. Pali zoyenereza zimene zimamuyenereza munthu pa udindowu. Udindowu umatchedwa kuti sulutani. Kazikumveka kaya? Ndiye mukanena kuti sulutani, kwenikweni ndiye kuti mukunena kuti ndi mfumu. Kazikumveka zimenezo? Koma kuti ukhale mfumu mchipembezocho, ndiye kuti ukuyenera kukhala ndi zina zokuyenereza, zimene zoyenereza zache number 1 ndi chuma, ukhale nacho. Ngati chuma palibe, iweyo ukhale kuti ndiwe ozama oopsa mu zinthu zina. Ndiye zinthu zinazo zimakhala kuti uphunzire mabuku okwana pafupi 7. Mabuku amenewa ndi mabuku aziwanda amene umayenera kuwaphunzira mabukuwo. Kazikumveka zimenezi? Ndiye ukaphunzira mabukuwa, ndi pamene tsopano umachita graduate kupita pa sulutani. Ngati uli ndi chuma, umapanganso graduate kupitanso pa sulutani. Eniyekewa amafunafuna munthu amene angakhale, Chichewa chawo kapena chinenero chawo amanena kuti Islamic Caliph. kapena kuti mpulumutsi wa Asilamu. Akafuna kusankha mpulumutsi lero, adati asankhe mpulumutsi, sangamtenge ku shehe, sangamtenge ku mofiti, sangamtenge pa udindo wa mwalimu, adzayenera kumtenga pa udindo wa sulutani. Mwachitsanzo, ankayang'ana ngati kungatheke pa Saddam Hussein, adagwa nayo. Adatembenuka nkuyang'ana pa Muhammad Gaddafi, adalephera. Choncho amafuna anthu ngati amenewo, otchuka, achuma, apanga china chake, ndi amene amakhala nawo m'panel yosankhidwa pa mpulumutsi wa Asilamu, ngati mmene ankafunirafunira mtima wonse atakhalapo Osama bin Laden kuti akhale pa udindo uti umenewu. Anthu okwera otere ndi amene amakhala kumwamba kumene kumakhala masulutani. Kodi zikumveka izi? So chifukwa cha maphunziro opsa amene ndidapanga mchipembezocho, ophunzira mabuku awa ndikuatchula panowa okwana ngati 7, mumvese mpingo, nkumene kudayambika tsopano kuti munthu uyu akuyenera kukhala nda sulutani. Ndiye sukhala sulutani usadakwanise zinthu zitatu. Number 1, uphunzire mabuku amenewa. Ndakatenga, ndasiya. Amen. Umayenera kuphunzira mabuku awa. Ndiye mundimvese, pali buku lotchedwa Shams Anwar, Kashifa Rukuma, Abu Masha, Talakini, Alifahu Sifuli Mubini ndi Jini. Mabuku amenewa ndi modzadza muli kuzifotokozera kwa Satana ndi nthumwi zace ziwanda, kotero kuti ukamawaphunzira, automatic umakhala ukupanga transfer ziwanda kulowa panda pa iweyo, ndiye umakhala okhatamira ndi ziwandazo, woti umafika pa muyezo wokwanisa kuziyitana, kukhala nazo pafupi, kuzimva mafungo, kuzidziwa ngakhale mayina amene zimaziulula kwa iweyo. Amen. Pamene pokondedwa, ndimafuna ndikufotokozerani kuti chimenechi ndi choyamba, koma umakhala kuti sunamalize, pali china. Ku dziko lonse lapansi, pakati pa zipembedzo zitatu ndazitchulazi, zipembedzo zitatuzi zilinso ndi mabuku atatu, zilinso ndi akolona atatu. Kasikumveka kaya? Kunja kunonso kuli makolona atatu amene ndi woopsa. Kolona woyamba ndi kolona wa Asilamu amene amatchedwa kuti Tasubiri. Amatsutsanso pa zimene ndikufotokozazi kuti ayi, munthuyu akukhala ngati wangolezera, sakunena zimene zili zoona. Koma mumve izi, kolona ameneyi ali ndi mikanda 99, ndipo mkanda uliwonse uli ndi dzina, ndipo dzina lililonse lili ndi mphamvu yace. Koma mukafunsa eni yake, amanena kuti timakhala tikutchula mayina 99 a Mulungu otchedwa Ala. Akuti Ala ali ndi mayina 99, ndi mmene angakuwuzireni, koma ine ndikuwuzani zoposa pamenepo. Amen. So mkanda umenewu uli ndi mphamvu zace ndi chinenero chake komanso ndi chifuniro chake chimene unabwerera ku dziko lapansi. Inu amayi abambo, mumve kunena kuti tikumpembedza Mulungu, koma kunja kuno kuli nkhondo yayikulu kwambiri imene Satana mdierekezi anayikhazikitsa kuti ikalimbane ndi malo oyera pamene pamakhala mpingo wa Mulungu. Amen. Ndipo choonadi chonse cha Mulungu sichangokhala pa mtetete, koma chazunguliridwa ndi nkhondo kuti mawu a Mulungu asakhale olondola, achepe anthu olowa mu ufumu wa Mulungu, koma achuluke olowa ku gahena. Ndiye paseli pozungulira Chikhristu chathu kuli adani amene amatilondola. Ndiye mpingo, mudziwe chinthu chimenechi. Amen. Mukamaliza kuphunzira mkanda umenewu, amakuphunzitsaninso ni mkanda wa Katolika uja umatchedwa kuti kolona. Kolona ameneyo ali ndi mikanda 66, koma nayenso ndi wogawika patatu. Kolona uyu wa Asilamu amachita symbolize Trinity, chifukwa mikanda 99 iyo ndiyakuti ilinso ndi mphanda zitatu. Nayenso uyu alinso ndi mphanda zitatu. Mwa njira ina amangofuna kuti akupaseni square yofananafanana ndi imene ndimafuna ndizifotokozera mmawa ija, kuti ikupezeka pa logo ya AY imene yatuluka kumene, imene akuyitcha kuti "I will go". Ka square kameneka mukakataninso mukakapeza, mwina tingakapezenso pakati pathu mwa njira iyi kapena inayi. Otipatsawo amatiwuza kuti ndi Trinity, koma musayiwale kuti chiphunzitso cha Trinity sindikudziwa ngati chili chovomerezeka pa chipembedzo chathu, chifukwa chimabwera ndi milungu ya mafano kumene chidachokera mkwina kwache chakutali uko. Ameni mpingo. So tamverani mwachidwi, mukaphunzira kolona ameneyi, mumakhalanso kuti mkatikati mwa kolonamo mikanda yawoyo. Pa kolona wa Katolika mkanda uliwonse uli ndi dzina lache. Mukapeza pamenepo achina Babula ali pomwepo, mwapeza amakhala pompo. Kazikumveka izi? Ana Veronica ali pompo, mukapeza tili limodzi. Kodi achina Agustino mukapeza pati? Pomwepa. So mukamaphunzira mumakhala kuti mukufuna kuti mudziwe dzina la mkanda uliwonse loyimiranso chiwanda china chake. Inu mukukumbukira masiku aja zikavuta kwambiri amati gwirani cha gwirani kolona. Ndiye olo utakhala dolo bwanji, koma akangomfinya kolona, olo pagolopo palibe gokipa, uphonya wekha wekha. Afinya cha Corona. Chifukwa chani? Chili ni mphamvu makosana. Ku dziko lapansi kuli zipembedzo zimene zili zamoyo, zili ni mphamvu, osati mphamvu za Mulungu, koma muli zolengedwa za uzimu zotchedwa ziwanda zimene zimaonesa ma activity mchipembedzomo. Amen. So zimene zokondedwa ndi zimene zitati mukaziphunzira zimakukweza iweyo ndi kukuyika pa udindo okwanira bwino kukhala sulutani. Timamalizira ndi mkanda umene amavala anzathu achipembedzo cha Chibuda, koma mchibudamu savala aliyense kolonayi, amavala papa wawo yekha amene amamutcha kuti Dalai Lama. Ameneyi ali ndi mikanda 17 ngati 18 basi. Ndiye kuti mkanda uliwonse amenewa, ndiye mpaka lero sayerekeza mkandawo kupalira mnyanga wa njovu wachipembere ayi, amasaka kumene kuli fupa la munthu. Mpaka pano ndikunena pano, mukapita kumeneko kamufuna mukaphunzira judo, mukaphunzira taekwondo, chanchani, anyamata othamangathamanga cha mukampeza kung fu, mukafunsa kuti kolona wa bwana mwayika apa mwatenga kuti, akuwuzani kuti ni mafupa a munthu. Kuti zikumveka izi? Koma ne umafunika umpange study kuti muchite transfer madimoni amenewo alowe pa iwe. Mwa njira ina ndiye kuti nanzanu ndayima panone sindali munthu chipanda Yesu amene mukuntumikirayi, nanzanu ndatheratu, ndapitiratu. Yesu wanu ndi wamphamvu kwambiri. Tadikira ndikuwuzeni. Vuto limene timakhala nalo ndi lakuti inuyo ayinyaka Yesu, mphamvu ya Mulungu wanu simumayidziwa. Zakuti Yesu ndi wamphamvu kwa inu mumaona ngati zoti ndi zosamveka bwino. Amen. Ine tsiku lina lake ndimabwerezabwereza kunena pamenepa, nditatuluka chipembezochi sinafike pokhwimirira mu Chikhristu, koma ndatuluka, ndataya zonse, ndagulisa zonse zimene ndinali nazo, chifukwa sinali ndi magazi ndibwerere kwa Mulungu. Ndinaganiza zoyamba bizinesi, wina anandipanga convince bizinesi ya makala, ndiye ndidapita kunkhalango kokadula makala taotcha. Koma ntafika kumeneko, sinanga ndikuchokera ku ulemerero. Munthu ukamachokera ku ulemerero susowa eti, kathupi kamaoneka ndithu kabatalabatala. Ndiye ndafika kutchire anzanga kumene kuja, ndidakampeza mkulu wina, ndi ankakambirana, akaitanana, akulu awa azatani kuno. Nimasankhika pakati pa anthu a bizinesi ya makala. Uyuyu chilipo chavuta, kapena thawa kuba, mwina china chake, koma uyuyu ndiye chifukwa cha chisoni anandiyitana, akulu tabwerani pano amwene, ine ndikuganiza kuti inuyo china chake chakuvutani, ndiye bwana ine ndikufuna kunkhalango kuno musazabwerenso, koma ndikuthandizeni, ndili ndi mauvuni amakala kuchire kutali kumapiri uko, tiyeni mukafukule, mukakapereka ndalama imene muli nayo mthumba, akakatsala enawo mukatenge mukagulitse, koma kuno musazabwerenso. Ine mungandithamangisa amwene, zosatheka, ine tiyeni. Ine ndakafika kumalo kuja. Mmene nimapita, tamverani okondedwa, mmene nimapita ndanyamula sopo ya Beautex koma ya pink. Ndinkayikonda masiku amenewo kufikira pamene Mulungu adatitamba wayima kaye pa zifukwa izi. Ndiye ndayitenga ndikuyika cha mthumba, tapita ku nkhalango, tapakira makala, taunjikaunjika, tamangamanga, kwatidera sitingakwanise kuchokako, ndiye tidagona komweko. Mnyamata wa makala uja adayika round makala, akuti bwana amwene tigona pati pamenepo kunkhalango awiriwiri, munthu oti ndikuchokera poyera bwana, usati wamasewera, ndikafikire kugona pachire koyamba kugonera pachire, bizinesi zawambanso ngati za makala, koma ndiye ndinagona pakati pa makala paja pakati pa usiku. Mwini wa makala uja adadzuka ndikumumva shi, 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 shi. Ine ngati tulo tinali tokwanira ngati pachire, ndikunsuzumira basi, anabwereranso kudzata, sindamfunse, mantha andigwira basi, kumanamizira kankonono, kumanamizira kankonono. Ndakhala kanthawi, wadzukanso, akupitanso kunja, choka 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 choka. Ine munthu uyu akuthamangisa chani? Okondedwa, nakoka kayibinyira kathumba la makala nkusamira mutu ndikumangoyang'ana tsopano kuti lero chilipo chichitike. Anapanga zimenezo katatu. Kutacha mmawa, ngati wandiuza kanthu kuti amathamangisa chani, pondipatsa ulemu anapita pakachisime ndikukatenga madzi mkachigubu. Bwana ye, sikusulani, tipitirize ntchito, tikatenge ngolo kuno tituluke ku nthawi yabwino. Ine sindikufuna kuti inu mudzabwerenso kuno. Ine acha bwino, ndakumvera. Ndapita pakachigubu kacha, tsopano ndapisa mthumba kutulusa cha sopo ija. Mnyamatayi ndinangomumva kuti oho abwana akunimenya pacha pansana kunotu, lero tikadafa, tapulumuka chifukwa cha sopo yanuyi. Nimathamangisa pachatu, nimathamangisa njoka yayikulu songo, ikadatiluma kutipweteka, moto siwo panso koma imaopa mafungo acha. Ndiye kuti ine ndali ndi chinthu cha mphamvu, koma mwini wanga osata. Mmene mukuchitira inu, muli ndi Yesu wamphamvu, koma inyake simudziwa. Okondedwa, tamverani. Kukhulupirira Yesu ndi kukhala pansi pa chifuniro cha Yesu ndi Ambuye Mulungu kumwamba, amene ndiye mwini wake wa dziko lapansi pamodzi ndi angelo ache. Nimukhulupirira nikusunga malamulo ache mpaka tsiku loyenera kumpembeza nkulisunga, muli safe. Koma ndikudabwa mukuyendabe wemphawempha, wakhala ngati mulibe Mulungu. Ziwanda zikumangabe ufumu pakati panu, nthenda zikumangabe ufumu pakati panu, zinthu zosiyanasiyana zidakakuzunzanibe. Chifukwa chani? Muli ndi chinthu cha mphamvu, koma eni yakenu simudziwa. Okondedwa, Yesu wanu ndi wamphamvu. Ngati ziwanda zochuluka zotere zidali pa ine, taganizani kuti pongobwera mu camp ya Yesu Khristu, zonse balala, ni wamasewera. Mwangogona, muli phee, akukudyesani machaka atsogoleri, muli phee. Muli ndi Yesu wamphamvu. Tadzukani, muyang'ane Yesu amene pamene akubwera afuna kutenga munthu amene ali woyera mtima, amene ampeza ali bwino, ulendo naye kucha kumwamba kuti likapumule kudongosolo la nthawi ya pansi pano limene likupita kumapeto posachedwa. Sitidzaonananso tsiku lina, simudzandionanso tsiku lina, chifukwa aliza lipenga posachedwa pompa kutenga iwo amene adadziwa mphamvu ya Yesu, amene sadangogona naye Yesu koma osanziwa mphamvu yache, kuti akakumana ndi vuto amapita kukathesera vuto lina, osati Yesu ayi. Akakumana ndi mphawi sayitana Yesu, amayitana china, kutanthauza kuti ali ndi chinthu cha mphamvu koma sachidziwa mphamvu yache. Makosana, Yesu amene mukumseweresa ni wamphamvu koposa. Kodi zikumveka izi? Simungamakhale opanikizika choncho, opulumutika chonchi, muli ndi Yesu otere. Ine ndiye ndabwera mulendo, koma ndikukumverani chifundo. Mukukhala ngati simukudziwa chinthu chimene bwata mwanyamula ndi champhamvu. Nikunena pano, magulu aziwanda amayima koteroko, ngakhale kunyumba kwanga amatalikira, amayima koteroko, amangosunzumira. Koma unkatidyetsa bwino, unkatithandiza. Pano tasiya kupeza wana ang'onoang'ono, mitembo. Iwe udatuluka chisataniki. Akunikhumbira koma sangayandikire, chifukwa ndili mukati mmene mukumveka fungo la mwazi wa Yesu Khristu loposa Butex limene sangayandikira. Ine ndikudabwa kuti kachaso walowa bwanji mnyumba ya Advent? Ah, akubwera waledzera mwana, awukalowa momwemo. Nkutheka kuti waledzera choncho mwanayo sikudziwa mphamvu yacha. Kodi zikumveka zimenezi? Mwakodwa bwanji abambo kuzibwenzi? Mwakodwa bwa? Mwakodwa pati? Ndikutheka kuti simukudziwa mphamvu ya Yesu amene muli naye mthumba. Ndidapulumuka ine kunjoka yolusa kutchire pamodzi ndi msanga, koma osamadziwa kuti ndikupulumuka chifukwa cha sopoyo. Makosana, anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Tilipo kuti tsopano titsegulanecha m'maso. Ife tikuchokera ku chipembedzo icho chosausa kuchifotokozera, koma pano tapeza chipembedzo chimene chamasula. Tikunena pano zonsezi palibenso ayi. Tamverani, ukafika pamenepa pa udindo wa sulutani, tsopano umakhala kuti wazama mu zinthu za ufitifiti. Ndiye akati sulutani, ndiye kuti ndiwe mfumu. Mfumu yacha? Kodi zikumveka zimenezi? Mfumu koma yacha? Mfumu ya mfiti. Kodi mukuyesa zamasewera? Ndikunena mfiti umene ukundimva kunjako, bwera udzaiwe. Iweyo ukunama, umadya chanthochi usiku, ine ndimadya life. Ndampeza Yesu. Tabwera nanzanga kutsidyako tipumule kumva kazizi. Simmakhala kazizi masana, usiku. Ndabwera, ndilipo mpano. Ine ndali wakazizi koma wamasana. Bwerani, kapeza panzanu, musachedwe, bwerani mupulumuke. Ambagona anthuwa, nthawi yatha, musasokoneze. Bwerani, mwacheza kokwanira ni wana wanthu, mwaseweresa kokwanira. Bwerani nsanu, musakhala akapolo na. Anzanu, ndapulumuka. Tabwerani mudzaone, bwerani mudzaone. Kuli Yesu wamphamvu amene amapulumutsa, Yesu wamphamvu amene amawombola. Musachedwe, musachedwe. Mfiti zopanda ndalama zili kuti? Bwerani ndizakuwuzeni. Mulowe mBlantyremu, mwapeza magalimoto wanga anthu akugwiritsa ntchito, ndagulitsa. Ufiti koma oyenda nawo magalimoto osakhala wanu, mphawi zigamba. Bwerani mudzaone. Mfiti idali olemera, idatembenukira kwa Yesu. Muchedweranyi ni zigamba? Manyumba ophochoka, muhuluka, mulibe kalikonse. Ife tidali mmanyumba tikutamba Area 9, Area 10, Area 11. Okondedwa, ankawale mchilinde mmakomboni osanena. Uchedwera kachiphocho kaufiti mmangwe muno, mbangwe muno. Bwera kwa Yesu, bwera kwa Yesu, bwera kwa Yesu, chifukwa nthawi sili kumbali yathu. Kodi chikumveka ichi? Usachedwa. Mukayiona mitengo, okondedwa, simukuyiona nanga ikugwedera chonchi? Ndi chifukwa cha nthawi. Kumbukirani buku la Chivumbulutso, Yohana akuti, "Ndidamuona ine mngelo ataponda mwendo mu mtsinje, wina pa mtunda, ngadanyamula dzanja lamanja nalumbira nati, sipadzakhalanso nthawi." Ngati pali chinthu chofunika kuchisamalira, maadvert anzanga, ndi nthawi. Sizakhalaponso nthawi, sizapezekanso ayi. Posachedwa pompa kusausa kuvuta, nthawi sizakhalaponso ayi. Osayiseweresa, mayinga bambo. Ine tadikira nditakuwuzani kunena kuti moyo mukuseweresawo ndi chinthu cha mtengo wapatali ndipo ndichofunika kwambiri. Vanthu amachilirira chimenechi akapezeka m'mavuto. Ndili wang'ono, m'bale wanga adapalamula mboma la Kamuzu, ndi adamugamula kuti chipalamulo chakecho akuyenda kuphedwa. Ndi tsiku lakumupha likakwana, amayitana abale. Ine ndili pa muyezo wodziwa zabwino ndi zoyipa, ndanyamuka ndikupita nawo pa Zomba pomwepa. Tsiku lakumupha m'bale wanga lakwana. Ndikukwera kamtunda kuti ndizifika kumeneku kumene amaphera anthu kundendeku, ndidayamba kumva nyimbo, ndiye mchikhirisitu. Kaya inu muli nayo, koma anzanu azipembedzo zina ali nayo. Amayimba kuti, "Thanthwelo ng'ambikatu, ndibisale momwemo." Makosana, musayese nyimbo ya wamba imene. Ndidayimva nyimbo imeneyi. Anyamata andende kuZombako kuli selo ina imene amaponyako anthu. Seloyo amayitcha kuti condemned cell. Ukakhala mmenemo ndiye kuti ndiwe condemned basi, ukungoyembekezera cha imfa. Imfa yomadziwa kuti mawa ine ndikuta. Anyamata amakhala akuona tsiku lina, akuona dziko lina linolo, amakhala tachoka. Okondedwa, tsiku limenelo boma la Kamuzu linkati lipha anthu 26. Ndiye ine ndinali nawo gulu lomwelo lokaonerera m'bale wanga kuti akuphedwa. Okondedwa, nyimbo imeneyi ikamamveka mu ndende ya Zomba m'masiku akamuzu, anthu akuphedwa, sidali nyimbo wambayi. Umatha kumva kuti nyimboyi ikuyimbidwa kuchokera pa munthu amene akuona tsiku lomaliza la imfa. Akuyimba nyamata ndi nthetemya, ndende ikusala pang'ono kugwedera. Ndachita chidwi. Panali Mkatolika amayitana, Msilamu amamuyitana. Tsiku limenelo tidakhala pa laini ndi shehe wina amamutcha kuti Janat, amene adali akaonerere nawo kupha kwa wanthu. Nadabwa ine, nyimbo imene ikayimbidwa, ndende yasungunuka, kuyambira magadi oyang'anira ophedwa, maprison master, Asilamu okangoonerera, Akatolika okangoonerera, anthu osapemphera, tonse titagwidwa shock ndi nyimbo imeneyi. Aliyense amayimba nawo, "Tantulung'ambikatu, ndibisale momwemo." Munthu anali akuona imfa. Wokondedwa, pali Tsiku limafika limene muzafunafuna Mulungu, koma nthawi sizakhalaponso, nthawi sizakhalaponso. Sindikuchiona chifukwa choti muzichedwera m'machimo. Nyansanu mdatuluka chifukwa nthawi sidandilole kukhala komweko. Nthawi sizataniso, sizakhalaponso. Ine ndinakhala pamenepo. Amayi anga adakana kuti akamuone mwana wawo akuphedwa, ndi anangotipasira amayi ang'ono. Ine ndimati ndikasuzumira amayi ang'ono, kona yonse yachitenje ya nyowa, nyimbo ikuyimbidwa mu ndende ya Zomba, tekandulunga. Ndende yonse, ndikunena ndi akaidi osaphedwa omwe, amayimba nyimbo imeneyi chifukwa imfa yaoneka. Palibe pena pamene akupaona akaidi angathawire koma patanthwe. Kodi mulipo, amayi ndi abambo? Kulibe kwina kumene mukuyenda kuthawira koma patanthwe basi. Kodi zikumveka zimene, zokondedwa? Chifukwa Yesu ndiye tanthwe long'ambika. Muchadweranja amene mukumakachaso? Pali tanthwe long'ambika, pali tanthwe long'ambika. Nzanu tidasiya matiraki kuthawira pa tanthwe long'ambika. Tidasiya china alima akazi achikaladi kuthawira patanthwe long'ambika. Makosana atamverani, tidasiya ulemerero. Akadakhalapo madamu apo, akadakuwuzani kuti ndiwo adasiya kugula ku Malawi. Lepu weniweni amakagula ku Jubeki, ndalama zidali zambiri, koma tidakuthawira patanthwe long'ambika. Makosana, pamene mwakhalapo musazichedwese mutangogwira chi 77. Kama kundimva matama kumaita ine wa 7, ife ngati pali anthu amene akalowe kumoto kwambiri chifukwa cha kuyerekedwa, ndatu a Seventh Day. Manyada kwambiri, kuzikweza. Pano pali tanthwe, zichepeseni. Paulo akuti chani? Akuti nditithamangira, sinathe kuchigwira, sinamalise kuchigwira, ndidakathamangira mfupo wa mayitanidwe anga. Okondedwa, ngakhale inu ndine tinachilamulo osunga sabata, koma dziwani kuti tidakatanibe, tidakathamangira. Musayiwale kuti adali kwa anamwali 10 amene adapeza mavuto 5, nyale zili cha malamulo ali chani m'manja. Kodi sikumveka izi? Kuchiziwa chivumbuluso ndiye nyaleyo, koma ili m'manja mopanda cha mafuta. Kulondoloza zolongosola za mneneri White nkulongosola bwino kwambiri. Nyale ili cha m'manja, koma timangomva kuti tayamba kayimitsa, amanyangana mu mpingo mommo. Nyale ili cha ili m'manja, tayimitsa, akuoneka kuti adayamba kumwa. Atayimitsa, akuti adakakwatira uku kananji, wongozemba kutenga akazi ang'ono kwabweretsa pano. Lasala pang'ono lipenga kulira, Yehova adzachosa mchirikizo. Maelder ndiye mwathawa pa transfer, mwatenga mkazi wang'ono kubweretsa pano. Tikusungani ngaife, tikudziwa, koma likulira lipenga posachedwa, chifukwa sizakhalaponso nthawi. Adzachosa mchirikizo, tidzadziwa kuti adali wang'ono, nyale ili m'manja. Tizakusiya, tikusiya. Kodi zikumveka izi? Nyale ili cha ili m'manja, nkhani yosausa. Musachedwe ayi. Okondedwa, ndimafuna ndinene chimenechi kuti mwandiona. Kodini nanzanu ndakhala pano chifukwa cha zimene ndakufotokozerani zija, ndiye dziko lidandidziwa ngati kaswiri opanga zinthu zamasenga. Kama kundimvetsa kaya? Ndiye tsiku lina mkati mwa mbiri ya dziko lapansi, munthu wina adavuta kwambiri, ndi akafukufuku achitetezo cha dziko lapansi ku maiko ena adadziwa kuti ripoti litabwera tsiku limenelo, akuti ameneyu tamuona ku Kuala Lumpur 10:30 akukwera ndege. Akuti koma ripoti lomwelo. Tikulandiranso kuchoka ku Amsterdam kuti 10 to 5 amakweranso cha ndege. Tikulandiranso ripoti lina kuchoka ku Qatar kuti nthawi yofanana ndiya amakweranso cha munthu wake cha. Ndiye tikumufuna munthuyi ameneyu, sangakhale kuti ndikaswiri wa nkhondo ayi, koma ayenera kuti pali masenga amene amanta akunthandiza. Tetifufuze. Ndiye pofufuza nkhani idakafika ku Nigeria kwa Abudala, nayenso anali sulutani amene akuti, "Aa, inu, mkulu amene amampanga ameneyo kusanduka anthu atatu alipo, ali ku Malawi." Ndiye nkutchula dzina la nda. Ndiye mbiri imene itamveka, chipembedzo cha satanic chidachita apply kundipempha kuti, "Kodi m'bale, sungatijoine?" Kodi zikumveka? Kupanga apply tu. Sono mwandiona ku Chisilamuku kuti ndaposa Chisilamu, ndafika pa ufiti momwemwe. Nanga ndi Chisilamuso apa ngati ndafika apa tumpacha, ndezo ndivuta kulowa satanic. Si yomwe inali komwe kuno ya, ndiye kuti iso ni satanic, ndikungochita kungokwezedwa ya, ndikungolandira nyota. Ndiye ndavomera kuti avuto cha palibe, ine chipembedzo chindita ndilowa, amen. Ndiye chipembedzo chicha chidanditumizira ndalama kunena kuti mubwere, tikhala ndi msonkhano ku Cyprus. Ngati sikumeneko, ndiye kuti tipita ku North America, ku Mexico, kumene kuli guwa la nsembe la mulungu Aztec. Kazikumveka kaya? Ah, tikiti inabweradi, ndalamaso zinabwera. Mmene ndimakafika kumaloko kokachita chipembedzo, tamverani mpingo, ndakapeza kuti kaholo konse kadzadza anthu odzaona munthu, chifukwa mbiri yaka yapeza. Amayi ndi abambo, tamverani, kujoyina chipembedzo cha satana, pali njira zitatu zimene munthu amalowera chipembedzo. Ndapita pa ndime inatu, mukatsala mwatsala, amen. Lunenso ndime yomaliza ndiitiyo, ndiyomweyi. Njira zitatu, koma mmene ndikulongosola njira zitatuzi, ndiye kuti munthu ineyo ndafika ku Mexico kuti, zikumveka ere, ndikufuna ndikalowe chipembedzo cha satanic. Koma njira zolowera ndi zingati? Zitatu. Pali njira imene umalowa usakudziwa, imene eni yakeyo amayitcha kuti the most dangerous, komanso eni yakeyo amayichemerera kuti ndiye number one imene amayifuna kwambiri, ndi kumulowetsa munthu satanic mwini wake asakudziwa. Amayi ndi abambo, khalani pomwepa mpaka pamene timalize msonkhano. Wina mukhoza kukhala kuti mudalowa, kodi zikumveka eti, koma eni yakenu musakuta. Mukhoza kukhala kuti mwana adalowa, koma inu simukudziwa kuti mwana wanu adata, chifukwa ni njira yoopsa imene munthu amalowera satanic, ndi imene munthu akulowa koma asakudziwa. Ameni mpingo, kodi zikumveka eti? Chabwino, tifotokozera bwino. Njira yachiwiri ndi imene munthu amalowa mokakamizidwa. Kazikumveka kaya? Pamene njira yachitatu ndi imene munthu amalowa akudziwa. Ameni. Mokakamizidwa imakhala bwa? Ndikuchenjezeni, nanga si alonda a Seventh Day anagona? Kodi zikumveka izi? Koma pano tikufuna alonda ata ayimirire. Ndiyambire imene umalowa mokakamizayo. Chipangizo chawo number 1 ndi ndalama. Kodi zikumveka eh? Ndi anagwetsa kaye. COVID-19 ku dziko 1. Zikumveka eh? Muliri woyamba ku dziko lapansi, munthu kumalandira ndalama za COVID, ndalama zimene zimakhala unknown deposit, unknown deposit. Miracle money wa 7 wailandira miracle money basi, papa ndalandira za COVID basi, zalowa, zalowa, zalowa. Kodi zalowa ndalama, zalowa ziwanda za COVID? Samalani, samalani, sine ndalonda gona pamene COVID ikuponya ndalama mmafoni mwa anyamata 7. Wasowa mtumiki amene akadachenjeza kuti blokani foniyo, asaza kutumizira nsoni, chifukwa ndi njira number 1 yokuloweserani cha Satani. Mwagwira ntchito yanji? Kodi inuyo mukudwala kuti mulandire ndalama? Osafunsa bwanji? Osafunsa bwanji? Zakariya chapter number 5 verse number 5 ndi 6 akutija osafunsa. Tawerenga, m'bale wanga. Zalowa za COVID, zalowa ku 7 kwa Adventi, zamulowera za COVID, zadyedwa kalenso za COVID. Tikunena pano, ukafunda za COVID, chikulangeko cha COVID ukakula, ukafunda, ukufunika deliverance usanachoke pano. Uli pamoto, uli pamoto. Tiye, mbale wanga. Zakariya chapter number 5 verse number 5, nawerenganso koma muibwereze. Pamenepo mthenga wakulankhula ndi ine anatuluka nati kwa ine, kweza maso ako nuone ngati nchiyani, nuone nati nchiyani ichi. Ndimafuna pamenepo, tiye. Ndipo anati, nchiyani ichi? Ima pamenepo. Wamuonesa masomphenya akuoneka kuti ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Kodi zikumveka eh? Ndiye ndi chinthu pamaso pa Zakariya, akuti wachiona, ndabweresachi. Zakariya akuti woperekayo Mulungu yakufunsa womuonetsa akuti nchanichi? Kodi zikumveka eh? Zakariya, nchanichi? Kani osausa mani mfunse wa Malawi, nchani chikuyendachi? Nchani COVID? Nchani? Nchani miracle money? Ncha ndalama za COVID? Ncha Zakariya kuti akufunsaso akuti inde, nanga nchani ichichi? Kodi zikumveka? Somupeza pamenepa mafunso akuti chosafunsira nchani, abale? Hey, mabale ino osamba mafunsa mzatu akutani apa akufunsa. Mukadapita ku ofesi komweko kulikulu, mukapezekana president a 7 iwo, mukadakafunsa ndi munthu uja. Sitingapite kwadi mmawa tikamfunse kuti nchanichi ichi chikungobwera mmakwa mmafoni mwathu mpaka 80 pa 90? Ncha njira namba 2 yolowera chipembedzo cha satanic yayamba kudziko lapansi. Kuti zimvekere, ndiye pang'ono mwafunsa nzanu akumakazipesa kwa akaunti kwawo. Wina adandiyimbira foni, msilikali kusombaku, akundiwuza kuti m'bale wanga, ndinakumva pena pake, inetu ndazipesa ndalama mu akaunti mwanga 12 million, koma chimene ndapanga kuti mpeze 12 million sindikuta. Ndamuwuza kuti chisiye zimene zosata, ngati kuti ndalama zapamwamba ukakachosako yako yapamwambayo 12 yo, ukanene kuti abanki ndalama iyi mubweze kumene idata. Koma ukangodya ndekuti walowa. Kodi zikumveka ezi? Zizibwerabe, sinabwera kaye 8. Inde. Eda mama, inabwe zinabwera zinga. Ehe, simayiona yabwera imeneyo ya ndi aponyaso cha Ina. Akudikirira muyezo. Kodi mukundimva? Wakapoloti kanukaja akudziwa kuti akaka munthu kuti agulitse sikakupitirira 2 million. Mwandimva eh? Ndiye kuti ameneyi kuti timuwine ndiwofunika kumpasa 10 million. Kamukundimvesa kaya? Ndi achaini acha ndalama zimene zija zikafika pa muyezo woti inu yaona kuti simuzakwanisa kuti amadzafika ngati alendo pa chigalimoto chawo. Grrr. Tabwera amayi, tabwera kuzakuyendera. Mwabwera eh, si munaona ndalama munadabwa ngati ah, zinali za COVID kuti ehe tatulukira chainyachi ndalama zija zinakwana 4 million eh, ehe. Ndiye pano tabwera ni njira zitatu. Number 1, mubweze 4 million. Number 2, mukapenda kubweza tikuphani. Number 3, mungoti choina tikuonjezereni 10 million. Kodi mukwamva masamuwa? Ndikupha mubweze kapena kuti choine ndikutanini? Sungati walandira 70 osafusa ungakane 10 million. Simuna wewe wakosana. Zakariya kuti nchiyani ichi kumafunsa. Kodi zikumveka eh? Ah, basi okondedwa, nimati mcheze nanu pamenepo bwinobwino waba mwafunsa kaye kuti zikuchokera kuti. Kodi zikumveka eh? Mmene alonda akukomera, mmene akuyenda katemera akuti wa khansa ya mchiberekero ali phe. Ine ndimati mmawa tipite kulikulu tikafunse kuti khansa ya mchiberekero ya mwana wa zaka 9 nchani? Advent kuli phe wasafunsa Zakariya kuti nchani ichi? Kodi zikumveka eh? Nchani ichi chakuti chiberekero cha mwana wa zaka 9 chafika poti chilandira katemera akuti chikhala ndi khansa? Muli phe prudente, dzuka ukafunse nchani ichi. Si nthawi yongokhala phe ino ali. Kodi zikumveka izi? Zikavuta oweruza akundigwira mtima Gideoni akuti ndipo pakati pa usiku tidapita kusasako kukasintha alonda, tinaona kuti sakutithandiza, nthawi yakwana yoti tisinthenya alonda. Pesinake tiliwerenga mawa lachipongwe chifukwa limakhala ngati mukulimbikitsa kuwukira. Akuti ndadabwa ndikupita kusasa komweko nthawiyo ndiyoti ndikasinthenya aliphesera musi sinthani alonda wanyanya kusafunsa adanya kungopochola pa mpingo. Makosana kuli njira uku zimene msathu akupanga sataniki ndipo sakugona. Ine ndinali komweko kuchalira inuyo chifukwa chake amayimba bambo Baibulo likuti anthu anga kuonongeka chifukwa chakusata chakusadziwa. Tamverani pamene mwakhalapo. Tsopano tindafika ndikufuna kupereka cha kulowa chipembedzo cha Satani. Zikumveka eh? Ndiye ndinapeza tebulo yofanana ndi iyi imene ayiyikira. Mukundimva eh? Koma chimenechi chinali cha galasi. Pali duwapo panali ngati dzenje pansi. Ndiyesa ndivuta pano nanga ndivule zonsezi ngati mimba pa mtunda ulaliki omwewo. Ayi, tionana poduka mphepo mati nsinthe mvale gwanda komanso nnaona kuti malinga ni mwambo wa chipembedzo siziyendanso iyi koma ilipo gwanda chikwama imene ndimafunika mmene ndikunena pano ndikhale nditavala chanicho gwandayo kuti Satani muziona maumboni. Amene ndikanakuonesani kudzanja ili ndaveka malayali, pamachita kuoneka pali ng'aning'aning'aning'ani kuoneka, pamang'animira. Kuti zikumveka ebe? Pamang'anima. Ndiye ndapempha akandilola kuti nzotheka kuvala gwanda ukulalikira mmawa, ndivala gwanda, koma ndiyamba ndapempha. Zikumveka ebe? Ameni. Chifukwa ndaterepa mukadaona pamene tsopano adabowola, chifukwa adanena kuti kunoko tusikuchisilamu woyambira kumagalasa ayi, kuno timapereka nsembe. Ndi anabowola pa dzanja limene linamanzereni magazi kusasa mukanthu kaoko kambaleka kanali ndi manambala uko. Kodi mukundimva ere? So atandiyitana ndikundibowola ine ndisathamange, chifukwa msonkhano sindikumaliza lero, ndiye ndizifotokoza pang'ono pang'ono. Amen. Pamene pamati lumphe, ndiye ndikuona kuti sindichita bwino. Tebuloyi amene amayiyang'anira ndi kulipira masalale a anthu osamalira tebuloyi ndi banja la Glazer family, aini ake a timu ya Manchester United. Masapota a Man U, yang'anani kwa ine pasopo pasopo. Bora Chelsea, eh? Ndiye anyamata amene amazungula, asikana amene amazungula tebulo imeneyi, amene amayang'anidwa ndi banja la Glazer family. Banja la Glazer family ndi limene limagula tebuloyo, amene adagula red carpet, komanso ndi amene adayika inki mmenemu imene imatchedwa kuti ni papa, imene atsungwana osungulira pamenepa amakhala ataphoda zija timati lipstick zofira pya, red lipstick umu monse mdyaka monse nzala umu zili pamenepa. Mwandimva eti? Ndiye tizimvana pano. Ndiye kuti ine ngati ndibwera ku Seventh Day, kaya ndipita kwa Anglican, kaya ndipita kwa Assemblies, kodi mukundimva? Kaya kupenta aliyense, kukhala kwanga nkowawa kusiyana ndi inu, chifukwa ndimakhalira kuyang'ana m'milomo mwa azimayi. Ndikaona pyu kumtima kubii, akundikumbusha tsiku limene kukutani kukutani. Azimayi, mukundikumbusha tsiku lowawa, mundikumbusha tsiku lopweteka, chifukwa imene ndimayiona pamenepa ndi imene amayitcha kuti the lady devils. Atsikana amenewa amanyamula mpeni. Kodi zikumveka eh? Mpeni umenewu umatchedwa kuti satanic fork, koma ngati mukufuna kuti mudziwe, mukangogula jezi ya Man U, mukapeza pali mkango. Mwandimva eh? Unagwiriza chani apa? Kandodoko, kandodoka kali nkachonchi, three finger of death. Tikubwera konkuja. Kodi zikumveka eh? Ndiye kameneka mkamene amampasa obola, ndi anabola twi, magazi kuyamba kuta kutuluka. Ameni mpingo, ameni mpingo. Pamene ngati ndapereka magazi, ndiuli chipembedzo cha satana ndatani? Ndalowa. Ndikuti ine mukundiona panone satanic ndalowapo popereka magazi, chipembedzo cho ndalowa. Amen. Ine sindikuchokera pano ayi, ndikuchokera kutali. Mulungu wanu ndi wamphamvu, adandiwombola ine. Kaya kwatani magaziwo kumeneko zawo abamwa, ine ndachoka muno. Sindikuchedwa mkumwa cha magazi ayi. Ndaona mkolo wa thobwa ndilitikita mazulo, tidapuma tidapuma zomwe magazi. Ndaona beloso ya shuga ilimomo ndithira. Ameni. Tisanachedwe ndi zinthu zopanda ntchito, tili ndi Yesu. Amen. Makosana, ndiye ndi magazi akuukha pamenepa ukhira mukambaleko, atakwanira muyeso umene amafuna, holo yonse tinayimva kuti "Hey!" kuchemereratu. Kodi zikumveka? Ngati zakhumakhuma zomachemerera zinthu zikamata ekaya euda bosa munautikita uthenga kuyamikira kaya kodi zikumvekayi? Awo sanama munayimba bwino nyimbo 29 mbale kuyamikira kaya anzathu zolukhamagaziso amayamikira koma inu ngwii. Kodi abale chavuta nchani? Tiyamikire zinthu zikakhala cha ena tabwera ndi awo sanama ngaolefunso ndifunsa pachapa munandigwira mtima pacha munaticha kuyamikira holo yonse idayamikira. Koma ine niudabwa chifukwa ngakhale Baibulo limandiwuza kuti mmodzi akatembenuka kumwamba kumakhala cha mmene ndabwera ine na nzanu muli phee simungayamikireko. Amangwetu ndinene kuti mwandilandira nani? Ndilandireni koma iyayi kulandira ndiye mwatani ndithu mwandilandira saname mwandilandira. Ameni. Ngolo yonse idasangalala kuti chachitika. Ndime namba 2 pamvera. Ukachoka pamenepa umabwerera pa mpando ndamatenga magaziwo makosana atatu nnatchula mmawaja amapita nawo mulaku kukayesa chifukwa chakuti si magazi onse amene amalandirika ku sataniki. Mwina mungakhale mdyera lero kuti mkala wa sataniki nane mkalemere akakubweza. Inetu nnene kuti mwina nkuchikhirisitu kuno kumene tikunkokosa koma nzapha matanuku amasankha uchite mwayi kuti takulandira mwaisa sitidamve kuti mudali kubala ya anyoni tidamva tangokulandirani mwati sitidamve kuti mudali ndawiri kumene tidamva tikundikira mukhazikike tikuzuzulani tidamva kodi zikumveka koma uku sizili choncho samangolandirani ndatayesa magazi aja eni yakewo amanena kuti amafuna magaziwa afike pamulingo mugulu la magazi amene ku sataniki amatcha kuti DMX. Kodi zikumveka na DMX ndimfotokozera bwino mmawa ndikayambanso kutulusa manambala ena amene akupangitsa kuti inuyo mudye nkhumba koma muli chikhalire ku nyumba. Azikumveka kaya mawa labwino ndiyayesa magaziwa ndiyakuti muyeso wa magazi a DMX ukapezeka iweyo nthawi yomweyo amakukweza ndiye ine adandikweza ndikundipasa udindo woti ndikhale wamkulu dziko lonse lapansi wapamwamba kwina kuninyengerera masenga ndabweresaja kama kundimva kaya kundibwitika ndi chiudindo nanga sakudziwa kuti wabwera indolo kale yala ndibwitika ndi chiudindo yakuti iweyo uchibweresa magazi osakhwima kama kundimva kaya ndiye magazi osakhwima njani magazi osakhwima amayambira pa mwana wa zaka 4 mpaka pa mimba ya mwezi ya mzimayi kapena nnene kuti kuyambira pa mimba ya mzimayi akatenga mpaka mwana uja wabadwa zaka 4. Mmagazi mwamenemu mumakhala kolajini wambiri. Kolajini ndi chimene chimapanga kuti chikopa chanucho amayi chisiyane ndi mwana amene mwanyamula m'manjani. Chimene chikufewesa chikopa cha mwanacho chimene chimatchedwa kuti cha kuti zikumveka ndiye kolajini ku sataniki amamfuna kuti apangire mafuta otsola amene mukatsola azimayi mumaona kachikopa ngati mwana abambo akati dzanja lisee kumva bwino ngati akugwira kamwana kamasisitika bwinoko ndiye kolajini. Amen. Mwa njira ina, inuyo ndinu mfiti chifukwa mukudzola maliro. Ameni, ameni. Inu muukana tikuti kola chini ndi mitembo yana ang'onoang'ono, ma aborted baby. Kodi zikumveka eti? Ndi amayika mmafuta, ndiye mafuta amamba kufewesa cha thupi, thupilo lili see ngati kamwana kakola chini kabwerera ngati kamwana mwana. Muukana kuti sinu mfiti, mwadzola anthuka. Tikunena chimene chili pa ground. Ambuye atithandize. Kuti zikumveka eti? Maadventi si zinthu zonse zabwino zimene mukuziona zimene ife tikuyenera kuchita nawo. Zinthu zina nzabwino ndithu, thupi lisalala, lioneka bwino, zikang'a palibe, ziting'ambika, komatu si zabwino zimene ife tikuyenera kuchita zimene ndi zonse zimene zikumsangalatsa Mulungu. Ameni mpingo. Ndiye ndayamba utumiki otenga cha magazi osakhwima kupitisa ku satanic. Amayi ndi abambo, ine ndimafuna nnene kuti pamenepa tsopano na nsanu nnali kuti ndikupitabe kumatope. Kuti mukundimva eti? Ndiye ndidzatenga ku ana osakhwima, magazi osakhwima udatenga ku, ndiye kunali kupasidwa chimulu chachani tsopano chamatola, choti ndikabwera ku Malawi amene ali ndi mimba kaya mwezi umodzi iwiri ndinyengerere. Kuti mukundimva eti? Kuti amene ndikanyengerera akhale bwenzi langa, kaya ali kukwatikale, ndiye timanyenga ativomera, chifukwa chakuti tinali mmankhwala ausing'anga aziwanda asataniki. Ndiye kuti kungoponyana diso pha, olo akutame iweyo kuti uli mmamuna, undivomera. Kodi zikumveka eti? Ndinenetu pano akazi okhawo amene amati akamachoka ku nyumba kwawo agwada mumzimu ndi nchoonadi: "Ambuye, ine ndine mwana wanu, chipembedzo changa ndi Seventh Day Adventist, pansi pa nthaka, sindidziwa kumwamba. Ndikutuluka mnyumba ino ulendo wokagula repu, ndi dziko ili limene mudagwetsa pacha, mudanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja, woyipa aliko kuno, ndikukayenda mtalitole yoyipayo. Mundikhuza Ambuye, muyende nane mpaka ndikafike pa dengu la tomato nkubwerera pa nyumba. Amen." Kutuluka nyumba ulendo wacha wakunsika, ndero tikumane, timalephera masowa phinyo phinyo, zakanika. Ndichotetezedwa ndi mwazi wacha wa Yesu, chifukwa tu Satana ndi wang'ono, Yesu ndi wamkulu kwambiri. Ndipo mukapemphera, zonse tikunenazi zilibe ntchito, tikuzinena kuti mudziwe ndizopanda ntchito kwa ana Mulungu. Amen. Chifukwa mwazi wa Yesu wateteza, koma ngati sanatetezeke tinkakola choncho. Ndiye kunali kupanga zibwenzi, kupangira rent, kulera mimbazo, zinazo tichosa zosakhwima, zina timadikirira mpaka nata mpaka abereke. Kuti zikumveka eti? Sotamverani mpingo, chinthu chimene ndikuchifotokoza panochi sindikungofuna kuti ineyo ndizivule ayi, koma ndikufuna kuti niyo mudziwe kuti Yesu amatha kumulandira munthu ochimwa kwambiri. Amen. Ndiye ochimwa kwambiriyo nnali nda nanga inu muchadweranji? Bwerani kwa Yesu akulandireni. Amen mpingo, amen mpingo. Pano ndikufotokozereni zinthu zitatu, koma chimodzi ndafotokoza kale mmawa. Amen mpingo. Timatenga mwazi wa anthu osati mmasenga. Mwandimva eh? Mwandimva? Njira yake inali iyi: ngati ndi mimba, timufunsira mkaziyo, tikafika kwawo, makolo ake nyumba yabwino, kagalimoto koyendera, nyumba kukakhala naye kwabwino, kumakhala kumayadi, mimba ikukula miyezi 6, timapita kwa amayi ake kukawuza kuti ah, ife makobiri tili nawo, ndili mnyumba ku America, ndiye ine ndimafuna kuti citizen yomwe nayi idzakhale kucha ndesaterepa mimba iyi sikelo ayayawa azipangira ku America, ndazikwera ndege pano ulendo kucha. Ndiye ndikunena mwana wa kaidi ngati inuyo anzanga opanda chilichonse kaidi, ndibwere ine ndizanene kuti abwere mwananu kuti adati wetu akuti sikelo ku America, mungakane? Sikelo ku America, ndiye anyoni talanda amuna akaziwo afunikanso pakhomopo. Kodi achisulu awa ndiye chaniso akunena opanda chilichonse? Kodi zikumveka? Nthawi yachira ikakwana kumeneko, ndekuti timayesesa location iliyonse tafikirayo, koma tinsunthe, ndekuti tipite naye ku Texas kapena ku Hawaii, chifukwa ndi kumene kuli zipatala za sataniki zimene zimachosa cha mimbazo. Kazikumveka kaya? Basi, kumeneko akakachira sakakaona kamwanako, basango auza kuti mwabereka kakufa, basi mwadusa padera, basamaitire yetimba foni kukuimbirani kumalayi kunoko zativuta, mwana uja wadusa pacha padera. Sisi aja zati alipo sadusa padera dziko lapasi, ni mulandu umene mundipepesa pepesa. Basi, kumeneko zibwerani ife kumeneko ni mathumba ndi amatenga ndikukakayika mu blender, mu grinder, muchonyenyera, ndi akati prrrr, 6 minutes, liquid imenemo 99% collagen, thumba la makobi umabwera. Kodi zikumveka, amayi ndi abambo? Nkamakamba nkhani imeneyi, ndimaona mwazi wa Yesu kuti ndi wamtengo wapatali kuwombola munthu ngati, ndipo muzimtama Yesu osasewera ayi. Amene ndisoona timtsate, akatilowesa kwa Atate wace ndi anako kuthekera watenda ine bwa. Ameni mpingo. Chinthu chachiwiri ndi chakuti ine nsanu mukundiona panone, ndaperekapo nsembe pa guwa la nsembe la Mulungu Aztec. Kunja kuno kuli guwa la nsembe la Mulungu Aztec la chipembedzo chija cha mavampire. Kazikumveka kaya? Sungakhale satanic, satanist osama ndi kuneneramo, ukuyena kukhala membala wacha wakuti ine ndinali vampire. So chipembedzo cha mavampire, ino amene mmaonera mafilimu a mavampire, ntchito yawo nkudyana munama, ndi ali ndi guwa la nsembe lilipo, lili ku America, kumene amalandirira human sacrifice mpaka lero. Amayi ndi abambo, nsembe zomapereka anthu pa guwa la nsembe zilipo, lilipo guwalo mpaka lero, anthu akuperekedwabe nsembe. UN imadziwa, America imadziwa, Japan imadziwa, human rights chakuti chakuti imadziwa, koma sipangapo kanthu. Lilipo guwa la nsembe. Ine pamenepo ndapitapo katatu kukapereka nsembe amoyo. Amen, amen, ameni. Mulungu ndi wamphamvu, amayi ndi abambo, kupulumutsa ine akhoza kupulumutsa inunso. Kodi zikumveka? Chinthu china chimene ndimati ndimalize nacho madzulo ano, kumeneku ndidapanganso maphunziro. Maphunziro amenewa amawatcha kuti appear and disappear, kuoneka ndi kutani? Ndi kusowa. Munaonerako mafilimu a Nigeria ya mumamuona munthu akuyenda wi wasowa, munaona wapezeka. Aha, ndikungofuna kukuonesani chabe zimene zija zilipo ku sataniki, zili ndi maphunziro ake enieni. Ndiye maphunziro amene ukapanga. Umafika pa muyezo omakwanisa kusanduka kukhala mkazi kapena nda mamuna. Ndiye ine ndidasandukapo kumakhala mkazi kapena cha mamuna. Lero ndayima pano, ndakutengerani T-shirt imene ine ndachambulitsa. Pa T-shirt ipo ndili wa mkazi. Kodi zikumveka, eh? Muione twe. Koma poti mpatali, ngesi ndikudziwa kuti chimenechi chiyenda bwanji kuti aliyense aone. Ameni. Jambula chisiya mumafuna anawachibuna mwayangwe. Ine mwandiona, ine ndi uyu mukumuona apa, wapanga zala chonchi pamene pandasanduka. Gulu lathuli timalitcha kuti The Trap of Faith. Anthu onsewo apapata ndipo asanduka. Ndi aoneseni anthu kwa amene angakwanitse kuona. Ndi patali kwambiri, koma chikadayenda komweko mudakayendese. Tsopano ine ndi uyu, uyu ndiye sign ili pamenepo. Ndija mukuasekerera ana anu maadiventi akujambulisa chechi. Mwana wa munthu wa Seventh Day Adventist mukuyire kajambulise alichechi. Ameni, ameni. Wokondedwa, ine ndimati muone pamenepo. Ndimwedwe. Wokondedwa, pamene mukuona chithunzi chimenecho, dziwani kunena kuti Mulungu wanu anakwanisa kundipanga ine kukhala monga mmene ndilili lero. Koma wokondedwa, kunja kuno kuli anthu ena amene si anthu, akuyenda umumu. Chitsanzo chake ndi chimene mukuchionapocho. Ali mmagalimoto kunjako, kunsewuko, kutalako, zikuayendera, akuyenda, koma si anthu, ndi zolengedwa zangosanduka. Ife timasanduka kukhala mkazi kapena mamuna. Apapa mumuona ndachita kuti chonchi, ntachena bwino, ndili ngwe, ntakongola. Satana ali ndi zozizwa zake, koma sizingapose za Mulungu. Ameni, mpingo. Ameni, mpingo. Ameni. Ndikudziwa kuti chovala chimenechi chitichedwesa, chifunika aliyense achione. Koma mwina muli kuona malayawa, inu muzimvera kwa ine. Ameni, ameni. Kodi chimachitika nchani munthu ukajoyina chipembedzo cha satani? Pali magulu awiri kapena atatu a chipembedzo cha sataniki. Ambiri amene mumawamvaja, kaya apita ku Zodiak, kaya nkumiji, kaya nkuti, maumboni awo ngopepukirapo. Amen. Kodi mukundimva, eh? Zina zimene ife tingalongosole pano singamalize. Muimve yanyala ikukuwa ku mwau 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 mwau, kubwera kusatenga munthu. Kodi zikumveka, eh? Tikulula kwinako kuti tilalikire uthenga wabwino nanga. Amen. Koma wokondedwa, satana si chinthu choti muzisewera nacho ayi. Chitha kukubweretserani mavuto pakhomo pano. Pepenisani mpanga munthu nkumasanduka. Tamverani, tamverani. Mzimayiyo mukamamuyang'ana, musaganize kuti nkhope yokhayo ayi. Pamenepopo chilichonse chakhala mkazi, chilichonse. Kayabwera mamuna, ndimamvomera. Kaya ndifuna wiki, kaya ndifuna mwezi, tikacheza. Kodi zikumveka? Nkhani yosausa kwambiri. Tili ndi Yesu wopulumutsa wanthu amene sazakusiyani maadventi, kukusiyani chimodzimodzi. Mulungu ndi wamphamvu, ali nako kuthekera kokuombolani. Taonani na nsanu pa muyezo womakhala mkazi kapena mamuna, kodi ndi zamasewera? Ngati mukukayikiranji za Mulungu ameneyi madzulo ano, mupereke mitima yanu kwa Mulungu. Ndiyakutha akhoza kukupangani inu kukhala munthu wabwinobwino ndi kuchosa chikhalidwe chilichonse chimene chimakusausani. Ameni. Mpingo, Ambuye akudaliseni kwambiri. Madzulo ano ndi madzulo abwino amene Mulungu akuyitana aliyense amene akuona ngati Satana angamthandize, abwerere kwa Mulungu. Ameni. Mpingo, azimayi muzaona ayayawo pamenepo, maonesesa ayayawo, mwaonesesa. Wakacheza ni donza watu kucheza ni kazi. Mukaona mmilomomo, mukaona mmilomomo, mwaona mmilomomo zimamuja nanga tichitirako. Ichape pakamwa, Yesu wasala pang'ono kubwera. Yakwana nthawi yakuti tipisitiki itaire kudzawa, tizipanikise kulowa mu ufumu wa Mulungu. Makosana, tamverani, ngati pali chinthu chofunika pa moyo wa munthu ndikukhulupirira Mulungu mwa njira yonse, chifukwa iyeyo ndi wamphamvu. Takambaso kufika ndi awonda kangu ngakambe bindi. Amayi ndi abambo, ndikukhulupirira kuti chimene simunachione ndiye kuti ndi zipyera zakudzanja, chifukwa ndavala shati. Amen. Koma mmawa muziona zipyera zimenezo, kuti tisamangonena zinthu zoti sizoona ayi, koma kufotokoza zimene ndimafotokozazi ndi zimene ndidagwira ndi kuzichita. Amen. Sonatu mumvese ichi, makaniko ena amene amamthandiza munthu kuti asinthe choncho mmene wasinthira pamenepo kumaoneka mtundu wina, makaniko amenewo ndi amene akupezeka mu zina zakudya, amene pang'ono ndi pang'ono ayamba kusintha ana athu lero. Umboni wake ndiwu: muziyang'ana inuyo amayi pa galasi, mwandimva? Mukaziona kuti ndinu wonyasa kwambiri, mwandimva? Mukayang'ana amuna anu, mukaona kuti ndi wonyasa kusiyana ndinu, mwandimva? Koma kayang'aneni mwana amene mwabereka mmene akuonekera bwino, ndiye mukafunse funso, mwanayo akuchokera kwa ine ndinda ndamuna angawo, chikumpanga uyu kuti azibadwa ngati ngero nja ndi mtundu wa zakudya, mtundu wa mankhwala umene chipembedzo cha Satana chaupereka ku dziko lapansi kukonzekeresa mtundu wosaopa Mulungu kutsogolo kwa nthawi. Amayi ndi abambo, mpado ukubwera umene ukusinthidwa ndi zakudya zimene zikupangidwa, sikudzapezekanso anthu otemeta Mulungu. Mtsogolomo zinthu zidzakhala zitavuta kwambiri, kwa Satana ali pa ntchito yotisinthira m'bado umene tili nawo lero. Ameni mpingo, ameni mpingo. Amayi ndi abambo, mundilole bwanji. Kuti madzulo ano chigawo cha umboni wanga chachiwiri chithere pamenepo. Ndipo ngati simunatope, ndimalize chomalizachi kupangira kuti mawa tidzayambe kufotokoza zinthu zina. Ameni mpingo. Ameni. Sotamvera, mukundimva kodi mpingo? Mwaumva ulendo wanga? So funso lanu likhoza kukhala kuti mbo munatembenuka bwanji mtima? Sichochona amayi ndi abambo, tsiku limenelo kudali msonkhano wa Asilamu ndi Akhristu ndi anzathu ena achipositoli amene amazitsata bwino. Ndi Asilamu amazonda kwambiri makosana amene wachipositoli kuti akuoneka kuti Baibulo amalitakasa bwino, ndi akamatsutsana amaoneka kuti pakumana mphangala, malingana ndi mipikisano imene imakhala kumeneko. Ndiye tsiku limenelo chaka chimenecho msonkhano umene udali pa Thondwe, koma ine ndili mtawuni ya Lilongwe. Ndiye musomba muli mwenye wina amamutcha kuti Rasulu. Ameneyo ndi amene adandiyitana akuti, "M'bale wanga, ubwere." Ine, "Ndidzatani? Inetu ndili busy." Iye, "Itabwerani, musangotipasa kankhani kena kake. Pali dawa," amati dawa yeti, amati tipange dawa, ndi amati Chikhristu ndi Chisilamu. Ndiye kumakhala mabusa, uku kumakhala mashehe, ndikumalimbana. Ine ndinkapita nawo pa msonkhano uti umenewo. Ndanyamuka kwati kweli ateni mu mzinda wa Lilongwe, ulendo ukafika kwathu chakuzomba kumusiko, Songani, chakumusiko kwambiri, ngati mukupita ku trading ina, ku sukulu ina akamati Msondole, chauko ndi kwathu. Pasondole pa sukulupo ndi kwathu. Ndicha pamenepo ndakhala kuti mmawa ndigona kumudzi kuno, mawa ndizipita kuthondwe. Sinadziwe kuti nkuthondweko simpita, mamuna wayima pa njira akundisaka. Tamvera, mawa kudacha ndikakhala pa tebulo panga, ndayang'ana kummawa, ndinayika Satanic Bible yolembedwa ndi Anton LaVey, ndidayika Korani chakumanjaku, manzereku ndidayikako Bible. Ndawerenga Satanic Bible, ndamupeza mmene ndimamudalira, ndalemba. Ndawerenga Korani, ndamupeza mmene ndimamudalira, ndalemba. Pomaliza ndidakwakwaza Bible kuliyika pakati. Kaya mchani, nditi mtsoka, koma ndimati mwayi, chifukwa ndili pano mwa mwayi. Nditero, msati mwatsoka, koma tsiku limenelo ndinkati mwatsoka, koma lero ndimati mwa mwayi. Ndidavundukula Bible, ndiye diso langa direct linafikira pa Yohane chapter number 17 verse number 3. Makosana, mukundiona ine lero pano, palibe mbusa adabwera ku nyumba kutanditumikira, palibe. Ngakhale mpata wondipeza panalibe. Anthufe tinali apamwamba kwambiri, osafikirika. Kodi muli nalo Baibulo? Ya, ndiye muwerenge nalo verse number 3. Werengani. Munatembenuka bwanji mtima? Chigawo chomaliza cha umboni wanga. Werenga, bale wanga. Yohane chapter 17 verse 3. Hey. Koma moyo wosatha ndi uwu, kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Verse 4. Ayi, iliyo basi, m'bale wanga. Ngati ungakonde kuwerenganso, ndibwereza, koma vesi pake ndi lomwelo. Koma moyo wosatha ndi uwu, kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha. Ndoyima pompo chifukwa uwerenganso. Koma moyo wosatha ndi uwu. Mawu amenewo sadandikhuza, mwandimva eh? Koma pamene padayambira nkhani ndi mawu akuti. Kuti akadziwe inu. Yambira pamenepo. Kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Nditangowerenga pamenepo, mutu mwanga mudabwera funso. Funso linalira kuti, kodi kuli Mulungu winanso oposa inu Allah kapena Satana, wakuti ine ndingamkhulupirire? Sinanga ndakhuta ndi ziwanda za mwano za chipongwe ndikutukana Mulungu. Kuli Mulunguso woti ndingamziwe mwa Yesu? Yesu so nchako. Koma inu sikuti ndinyamule dzanja nditseke pakundibowa. Ndinaona kuti dzanja likupisa kusi kwa Baibuloko, kukankha kuti nditere, likulimba, changulimba kuti ngu. Simaloto kuti ndikunenawo, chauma kuti gwa. Ndalisiya ndili pamwamba malo kuti ndichoseka pepala kuti ndikapange khwe, ndikuona kuti ngu ndi chala chomwe chishoko kuti ngu, ngatite kuta makesi kubweze. Tsopano ndayamba kudabwa, ndafunsanso, kodi ine kuti kuli Mulungu wina amene ine ndingamziwe mwa Yesu mchani? Mukuti ncha. Ndiye ndinayamba kumva mawu ngati mmene ikumvekera spikayi, koma ikupanga echo mwamwamwamwamwamwa mchipinda chimene ndakhalacho. Mawu akumveka kuti, ine ndine Yehova Mulungu amene utha kundidziwa kupyolera mwa mwana wanga Yesu amene ndinamtuma ku dziko lapansi, ndipo ndadza kuti ndikuwombole. Ndiye ndayamba kucheuka ndiyang'ane munthu amene akuta akubwerezanso, ine ndine osiyana pakati pa milungu iwiri. Ndawamva mawuwo, koma makani yanga ndi mtima wanga wakupya wagundika kulimbana ndi Baibulo kuti ndilitani basi ndilitseke. Ndikuona kuti kutseka ndichota nchokanika. Amayi ndi abambo, pano pali Baibulo, ndiyokanika kuti ngati simukufuna munchokapo inu, koma ine sindikulolani kuti Baibulo mutseke, chifukwa limakanika kuti nchotsegulatsegula chimene cho nchotsegulatsegula. Ndiye ine kenako ndinadabwa kuti mmene ndatenga manjawa tsopano kwayika pa tebulopa kuchalira, mawu aja akumveka. Ndinadabwa kuti dzanjali kuti ino ndilisunthe position ina, ndikuona kuti chonsechi chauma gwa. Ndisunthe chinachi, chataninso? Chaumanso. Mawu akumveka, inde ndilipo ine Mulungu amene ukhoza kundidziwa kupyolera mwa Yesu Khristu. Ine sha zachibwana, iyi si nkhani yakundiuza pano. Ndikunyamula dzanja ili, ndikuona kuti ziwalo zonsezi zatani? Zauma. Kenako ndikudabwa kuti maso kuti tsopano aphethire, mmene ndinangoti nyamu mwamba tong'o, chidiso pa mtunda chino. Achikulire akugwira ntchito paokha. Kodi mukundimva? Ndi wamphamvu Mulungu ameneyi, ananditha mwachidule kwambiri, shoko tu kuti ndinyamuke pa mpandopa, ndikuona kuti ndi mpando omwe wakakamira kumatako. Ine sha kubweza kuchauta kukhalira pakalipa pamalopo. Tsopano sizili chimodzimodzi. Tsopano ndicheuke, ndikuona kuti khosiso gwa likukanika, ukuso gwa lakanika. Makosana, lilipo tsiku mukumana naye mukakakamirabe kuchita makani, koma zisakhala nkhanza. Bwanji kubwereratu mwaufulu lero kwa Mulungu kutaganiziratu galeta bwanji? Kodi mwamuyiwala Sinsera zitafika pavuta kunkhondo, nyamata adati, koma ndisike galeta kuti mwina ndiuyambe wapansi, galeta likuchedwa. Koma anali kazembe wasilikali 900 magaleta okha oyenda nawo pa nkhondo, koma zitavuta Sinsera. Adatsika pansi kuthawa nkhondo idakula kumapiri a Gilibowa, madala kumtunda sizamasewera. Mayina bambo, Mulungu ameneyi ndi wamphamvu. Adathamanga Sisera wapansi zitasausa. Musachite masewera ndi Mulungu ameneyi, ndi wamphamvu. Lilipo tsiku likupeze tinjamuke mmawa mmawa, mukaona anyamata amene akumana ndi tsiku loopsa. Wagonagona m'mabedi pakwizi, atsika pagaleta akuyenda wapansi. Lero akati achita cha mtengo wapatali ndichisu yaphala adi ako. Lero galeta atsika akuyenda wapansi, mphamvu zitatha. Mutachita makani lero kumchitira mwano Mulungu, nikumazemba kuzanyenga Seventh Day, kuzayipusisa ngati ndinu wokhulupirika. Ndipo tsiku mukumana nawo wakhala ngati ndakumana nalo ine, lomwewo adakumana nawonso Sisera, lomwewo adakumana nawonso Paulo. Tsiku limene amphamvu amatha, amphamvu amanjenjemera, wokongola amakhala phee kusowa chochita, zitasausa ziwo. Agala anali kuyenda ulendo kukadya nyama ya Jezebeli, nyamata msungwana ochena adafa. Tsiku la mphamvu itatha, meshili mpaka uku atachena kuchokera mu House of Ivory, malingana ndi buku la 2 Mafumu chapter number 19. Jezebelo katunduyo, tamvera, wotsola atakongola, koma tsiku la mphamvu lidakwana, oposa mphamvu zace lidakwana, adagwa. Agalu adabwera kusatola mtembo ndikuyamba kunyambita. Makosana, mukudikira chani? Wazengerezani, pali tsiku likubwera la mphamvu limene mudzafuna Mulungu. Mtima wanga unayamba kuthawa, ndikufa ine tsopano, chikukhala ngati chinthu champhamvu choposa Satana chabwera kwa ine. Makosana, tamverani, akolona alipo mpombwe, ndikuwayang'ana akulephera kunithandiza. Satanic Bible inalipompo, sidakwanise kundilandisa ku Baibulo la mphamvulo. Ndakanika nyamata waluso lomasanduka kukhala mkazi, tasanduka atu lero sakanika. Ndakumana mmamuna wamphamvu uchadanyamula mtanda ulendo pa Gologota tsiku lija, adaunyamula anatakasula manja nanena kuti tetelestai, watha, watha. Katundu ameneyo ndakumana naye. Okondedwa, tsiku la makani likutha posachedwa pa moyo wanu, tsiku losemba, lomnyata, losiyembalitsa, losilungamitsa likutha, lidandithera. Mashiraini ali chikhalire, zithumwa zili chikhalire, mphindi zili chikhalire, makalaino ali chikhalire mdzanja. Ndipanga bwanji? Ndikumva nawo akuti lero uli ndine. Amayi ndababa, akuti lero uli ndinda, uli ndine. Ndabwera kuti ndikukuwuze kuti ine ndi Mulungu ala pali kusiyana. Tayang'ana kwa ine, ndikuganiza kuti nthawi imeneyi tsopano maganizo anga ndimaganiza kuti nakomoka, singati kufayi, koma ndada nakomoka. Ndikuganiza choncho chifukwa palibe tsopano chimene ndimata ndimadziwa koposa tsopano kumangoona masomphenya. Nthawi yanga yopanga zochita yatha, yasala ni nthawi ya Mulungu basi kuti achite zimene akufuna pa moyo wanga. Mwandimva kodi? Tamverani makosana, ndi kutsogolo kwanga kunabwera nsalu ya white, inalembedwa pakati, pamwamba pambali inayi panayikidwa ala, mbali inayi padalemba kuti Yehova, ndi adayika mavesi 21 a Bible, mavesi 21 a Korani. Ndiye Mulungu amati pachisiya icho kunena Satana, koma ziwirizi. Ine ndine wosiyana ndi Mulungu Allah. Makosana, ndimveseseni, sizimveka bwino pamenepa ndikamafotokoza, chifukwa mchiarabiki mukati Allah ndoti mukunenesa kuti Mulungu. Azikumveka ete? Komabe ife tikamatchula ku dziko lapansi, tikati Allah, timamva kuti ndi Mulungu, koma mchinenero cha dzina la mulungu wina. Azikumveka? Wa chipembedzo china cha Asilamu. Pamene mbali nayi tikati Yehova, ife timamva kuti amene ndiye Mulungu wina amene ndi Yehova olenga zonse. Awanso akati Allah amati ndi olenga zonse, koma pofuna kundisiyanisira ine adandisiyanisira mwakafotokozedwa akaka. Nde muchere kuti mumve. Adanena kuti ukafuna kumva mawu aine Yehova, uvundukule m'Baibo ndi mmene ine ndidalankhula ine ndikumva. Ukafuna kumva mawu a Satana, uvundukule icho akundilozera Satanic Bible ija yolembedwa ndi Antony LaVey ija. Ukafuna kumva mawu a Allah, uvundukule icho akundionesa Korani. Kodi mukundimva? Na kutanthauza kuti milungu iyi ndi itatu, inatumanso mabuku angati? Atatu abwere ku dziko lapansi. Kamukundimva? Ndi amati tsopano lero ndikufuna umve mawu kusiyana pakati pa awirife. Ngakhale mzinenero tingafanane mayina awa, kuti wina amati Allah, enawo amati Yehova, kaenawo amati God, enawo amati chani mmene anganenere, koma kusiyana ndi mawu amene mayina awiriwa akuyimiridwa m'mabuku. Ndiye undimve mmene ine ndayankhulira. Ndakundipitisa mndandanda wa mavesi a m'Baibulo. Akuti apa akuti chani? Usaphe. Exodo chakuti chakuti, vesi lake uku. Mwandimva eti? Akuti ehe. Korani chakuti chakuti ikuti cha akuti inde munthuyo akapanda kukhulupirira ine, umuphe. Akutsika, akuti yang'ana uku, akuti mamunayo akhale wamkazi cha mmodzi. Qur'an chapter number 4, werenga mbali inayi. Akuti inde ndinena ndiwe, uli nako kuthekera wokwatira akazi malinga ndi kukoma kwa m'maso mwako, awiri, atatu, ngakhala anayi. Mukwamva mawuwa? Ngati ndikanakhala kuti ine ndi Mulungu yemweyo, kamukundipesa kaya, ndikanalamulira zinthu ziwiri zosiyana. Mmene ukumvera uku, ndiye mavesi 21 onsewa mpaka pansi ukunso amasemphana, amasemphana. Ngati msonkhano mumukhale kuti ndilipo, nthawi yapezeka, muzakhale pomwepo pamene tikuphunzira phunziro la kusiyana pakati pa Chikhristu ndi Chisilamu. Ndi phunziro palokha. Ameni mpingo. Tsiku limenelo tizaona zambiri za Korani, zambiri za Baibo, mmene zidasiyanirana. Ngakhale timayesa kuzikwatanitsa ku dziko lapansi, koma ndizota zosiyana. Amen. Ndiye ine adandionetsa kusiyana kumeneko. Ndiye ine ndidalemba title pamwambapo, 21 Satanic Verses in Quran. Azikumveka? Chifukwa pakati pa mavesi amenewa pali kunyoza Yesu, pali kunena kuti si mwana wa Mulungu, pali kunena kuti ni mwana wa Mariya. Azikumveka kaya? Ameni. Nditatha pamenepo, akuti tsopano bwera ndikuonetse kumene kumapita magulu awiri, gulu lopembedza Satana ndi gulu lopembedza Mulungu. Tiye, ndiye tiye wa pamenepa anali wondiduduluza. Tiye sokola, tiye ine pasogolo, waya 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 waya, ndikuyenda kufika chapena pake, ndikuona kuti uyu ndi gahena eti. Kumeneko tiye. Ndiye ndikuona kuti pakhomo akundilowetsa umanzere, ndi ichi ndi chimpata chikolido chachikulu kwambiri. Ndiye timayenda, ndiyakuti uku ndi paradiso kumene kumapita anthu oyera mtima. Makosana, ndakhala nthawi yayitali bwanji, koma nthawi yonse ndinakhala kumeneko ku paradiso kudalowa anthu 6 okha. Ndimati ndikayang'ana basi umuona munthu akubwera basi pa wafika kokongola mmene ndimakuonera tsiku limenelo. Mbali inayi gahena. Ndiye uku adandipangira chithunzithunzi cha design ngati ya makomo, koma mgahenamo. Ndi anati lero ndingokuonesa makomo 40. Mmenemu khomo lililonse amayikapo chifukwa chimene munthu analowera ndende ya gahenayo, chimo limene adafa nalo amalemba. Adandionesanso machimo 40 okha basi, koma machimo ndi ambiri. Ndi ankati mmenemu ndachita dala kuti iwe udziwe ina chabwino ndikuonerera. Koma makosana, tamvera, khomo limene lidandipasa chidwi kwambiri ndi khomo 29 ngati si 26. Khomo limenelo kudalowa munthu ndi anthu, ndi amalira kwambiri, ndi amati waona anthu amenewa adanena kuti ndikubwera, koma asakubwera. Kodi zikumva ii? Simukumva tu ii? Nama. Zikumveka eh? Kodi amene ine tunde ndikudikiranitu, ndidikira pang'ono ase ndikubwera, koma ukumanga tayi udakali nyumba. Ndikubwera senda nyamuka kale, koma ukuta ukumanga tayi. Kodi mukundimva? Simunakafike kulimbu pomwe papa kagalimotoko kufanda ndiyo wapita ndi tchimo lakuti ndikubwera, koma udali usananyamuke pasapo. Kodi zikumveka izi? Tidaona makomo ambiri. Zitatha pamenepo ndaona kuti uku ndikugahena, uku ndikolowa anthu oyera mtima. Anandinyamula ulendo nane. Tsopano apa system yakayendedwe inasintha. Patsogolo panali mngelo uja, popita anandisogoza, koma pobwera tsopano ine ndali kucha kumbuyo. Ndi adayenda ndikufika pa khomo, muzindimvatu, kufika pa khomo. Ndiye pa khomo paja mngelo uja adatuluka ndikukhala kunja, ine wandisiya mkati ndangoyima. Ndiye mngelo akufunsa akuti, ambuye, uyu ndi uja anadi anthu, anamwa magazi, anaba, anasokoneza, munthu uyu ndi wochimwa. Kupita wochimwa kumene amayenera kukakhala ndi kumene ndamusiya. Ndikumusiya nditseke. Ndiye mawu anamveka kumwamba ofanana ndi aja ndimawamva ndikuwerenga Baibulo aja, sound yake imafanana fanana, akuti ayi, chinsinsi ndi cha ine Mulungu, zovumbuluka ndozana anthu. Ameneyo msiye kuti akalalikire uthenga wabwino ndi akafotokozere zozama zimene ndazifotokozera pa Chivumbuluso chapter number 2, kuti ayi, zilipotu zakuya zanda za Satana zimene anthu akuyenera kuzita. Ndiye uyapite pamwamba pa malamulo 10 kulinso zakuya zacha za Satana zimene apa sindazilembe, koma zikuchitika ku dziko anthu sazidziwa. Uyapite chifukwa chinsinsi ncha ine, akanene zobisikazo. Makosana, mwamwayi tidakaona kachitseko pa moti ife tili kuno mwamwayi. Popitapita mchaka mudandiyitana sinayerekedwe kuti tikiti mundidulira kochiya kochiya ndiyerekedwe ndiyerekedwe okondedwa komweko kawafika pakakagona pakapinga ninyalira ja ndimwamwayi kuti tibwere kuno mwamwayi popitapita ankanangotisiya kuti komweko koma mwamwayi tinabwerera mwandiyitana mufunseko zobisika zakusatanikizo ine ndiyerekedwe olo mukadapanda kuphika mpunga ukhala thobwa logalika nkadakhala wiki ba nyadire ja ine pali choyerekedwe laspa mmendapeza mawu a Mulungu sindapeza chabwino ndakuti ehe bwererani mwachidula mayi ndafika pa khomo tsopano ndikuyenda kubwerera ku dziko ndakuti bwera pano ndakuti ukuyang'ana masomphenya muja nkukomokamo ndidaona panjapa azikazi munthu ine kumene ndikuchokerako nali ndakazanga awiri ndinaona azikazi wonse awiri andiyikira ana 9 uku 5 uku 4 ndizocheza ngati ana 9 onsewo mulundu pamene kundiyikira akuti tayang'ana kumanja ine ndikuyang'ana ndikuona magalimoto anga mathankala anga kumeneko chuma chimene ndali nacho manyumba zayalana koteroko wazisiya kumeneko zimatumba matumba amakobidi chifukwa nthawi imeneyo ku akaunti nkuti ndili ndi 289 million US dollars ni ndalama zapano boma kumabwereka ziti zomwezo matumba matumba andalama akuti aha waziona izi ehe ine ndiye ndimayang'ana ndiye ndimaona kuti galimoto zija ndi ndalama zija zikusuntha kumapita zidayenda mpaka usazionanso azikumveka kaya ndikumayang'ana azimayi aja ndaona kuti anayamba kuyenda ana aja amene akuyenda ana 9 ndi azimayi aja onse amalira ngati kwachitika maliro akuyenda ana aja kumacheuka kumandiyang'ana ndi azimayi aja kumacheuka kumandiyang'ana ndi anayenda onse aja ndikupita ndi anandifunsa mngelo uja ukuwamvanso anthu aja kulira ine ndiye ndikuti ayi sindikumvanso akuti pita ukatumikire Mulungu usakamve kulira kwawo usakachionenso chumacho pita nthawi yomweyo amayi ndi abambo ndinatsitsimuka zikanakhala kuti ziwanda zikugwirabe ntchito pa ine kutanthauzira kwake nkanatanthauzira kuti ndiye kuti akundiwuza kuti ndisazakwatire kapena kuti ndisakhalenso ndi mwana koma ayi ndatuluka mumoyo wokomoka chakatsuwa kali apo zimene zidayambika 9 koloko ya mmawa katsuwa kali apo ndidamva mkazanga akundidzutsa akundiponda ine madamu anga mene tidazolowezerana ku nyumba kwathu basi timampangana kuti amwene amukundimva kaya ndiye basi ndikumva kuti amwene tere kundili pano ndine amwene a munthu ameni ndikumveka iyayi transporter elder anatumiza yokwana ndi madamu ameni ngati ndiname ngati nkadati ndatenge ya madamu inali pati pomwepo koma inambwera tili ngongole ndendali apa ndipite ndekha yakoyi tetikabweze ngongole ya thumba la chimanga ndikumveka koma kukhulupirika anyamatawo anapanga ndisanamizire iya ameni zikumveka ati akundisusa amwene ine ndadzuka ndikuona kuti basi akundipukuta misozi zimamina zokakamiraso kundidzusa okondedwa nanga ndiye kuti ndabweranso kudawa kuja ngati tsopano ulendo wopita ku nyumba. Khalani pomwepo, ukuda, koma khalani pomwepo ndimalize. Mwandimvayo? Mukhale pomwe ndimalize. Tamvera, tsopano ndawuyamba ulendo, tiye tizibwerera mu nyumba. Kusonkhana kuja kwalephereka, tikubwerera ku Lilongweti. Ndikuti uthenga wakuti amuna anu akomoka udapeza cham'ma 9 koloko mmawa. Ndi mkazi wa bwana, ngati nzakukulukuku ndizokangolowa mugalimoto yapamwamba pa msewu mmene imata 2 hours wafika pasomba kulondola amunake. Akupeza bwana wa mamiliyoni yache wokwera ndege chagona, chatheratu, makani kulibe, basi tu kundinyamula kukulukukulu kuti andipase phala. Mkazi akuti, "Musapase phala, ndikudziwa chimene chatani awa chachitikira." Sinanga madamu akwatiwana ndi mfiti, ndiye sakudziwa kuti ndi mfiti? Ngati akuidziwa kuti ni mfiti, chilipo chatani chachitika. Kungowapasa madzi angomwawa, asanakalambire mafano awo aja ku nyumba, afera pati pomwepa. Tiye tizita nasikoka kukwera mgalimoto, tinayenda kufika paliwonde. Mkazi anati, "Ayi, tiye tiyime pano." Ndinamuona watsika galimoto yache, ulendo kwa polisi, akambirana akambirana. Pobwerera kumene kuja anambwera pa ine basa, alitiyeni inu mukakwere yangayi. Nanga galimoto yanga yala ayisiye popa, ndidzatenga. Osadziwa kuti ayimbira driver kuti adzata. Pamene paja apolisi amakawuza kuti akulu adwala, nde sindikuakhulupirira kuti angayendetse galimoto mpaka ukafika kuti kulilongwe, ndio tinayisiya ndoti ndakwera ndakazanga yawoyo ulendo kuja. Amayi, ndamverani, chipulumutso chija sichinali uku koma kunyumba. Kali yosausa. Tsopano kunyumba kujatu kunali chipinda chake chake choopsa kwambiri chakuti madamu samata samalowa. Sikumveka eh? Koma nthawi zina akati alowa, ndekuti ndachita kuwauza ndine kuti, "Tanini, lowani." Ndekuti zagona zamoyo ndondocha zagona, atha kulowa. Chinali chipinda choopsa kwa basi. Tsopano ndikuyendera mbalaka, masensi au munthu ayamba kuta kubwera. Ndakomana Mulungu. Tsopano ine sindikufunikanso kukhala wa satanic, ndikuyenda kupita kwa Mulungu. Ndimayankhulana naye uja, ndikuti mmaganizo mwanga msangamsanga mwabwera kuti chuma chonse ndinali nacho chija mchamagazi, sindikuyenera kukhala nachonso. Kodi mukundimva mpingo? Tafika ku nyumba, straight ulendo kuchipinda chija. Makosana, nagwira choyamba nachimenyesa pansi, nakagwira wachiwiri ndamenyesa pansi, ndili pa wachitatu. Hey, amene adaiva, amene adawera. Oh. Amene ndimali ndikati mkazi wathawa, kunali kulimbana. Tsopano ine sindikudziwa kupemphera kuti ndinene kuti mu dzina la Yesu. Nanga ndikuziziwa kani? Ndikuma kuti koma inu, ine sindiyayisi, koma kupemphera sinditha, ndatopa, chandizemba kokwanira. Ndikuti inuyo mmati ndi Yehova, mmati nditumikire inuyo, ndisiye izi, nanga izizi ndithandizenitu. Wina wache kaya ndani akuti, "Ayi, udzinenakonso kuti mu dzina la Yesu ndikukugwira iwe, usathawe." Ine kenako, "Yehova, Yehova, thandizeni Yehova." Ndikuona kuti yanga kati njo kagwera pafupi muchamo, kamagwera patali. Yehova, kenako mbwandi ndakata ndakambwandi kana ndiwotcha m'manjamu kuphuluputha, chathawa, chandithawaso. Ine nkhawa b, ndithandizeni. Ndikuona kuti chikupanga zoti chikwere chipupa. Ine aa, ndakafupa, Yehova, chagwera pasi. Kenako mpaka ndachigwira, ndidachigwira ndikumenyesa pansi pa. Makosana, chidaphulika nyumba yonse utsi. Ndikafika pamenepa ndimafuna kuti ponena zimenezi. Mwana wanga woyamba azikhala ali pati? Pomwepo, kuti kwinako amalize ndi iye. Tamverani, nyumba yonse mwida 10 idakhala ngati yayaka moto, chiutsi choti anthu ena nkumachiona. Mwana adayimbira ku city kuitanacha a fire. Fire idakumba wa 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 ulendo pakhomo. Mina labwera pakhomo akupeza kuti utsi uchacha palibe. Iwe ndisamati 10:15 ndino nanga uli kuti moto? Ine ndikutuluka, ndikuti ayi, mwanayi nkhululukire, sanangokuita nani. Chimene chimachitika, mukaona maneba ayimayima mbaliwo, amayiona nyumbayi kuti ikuyaka utsi, koma ayi, ndizoziwa ine ndi zinthu zamasenga. Ngati mumatchanja, tchanjani, ndikutanini, ndikubwezereni. Ananditchaja ine, ndinatenga ndalama kupereka, asita anapita. Ine kubwera mnyumba, tsopano ndayiyamba process yoti tsopano ndiyambe kuchosa zinthu zimene ndinagula ndili ku satanic. Makosana, tamvera, kuti ndifike poti tsopano ndayamba kupezeka pa tchalichi, nditatembenuka mtima, Mulungu atandiyitana, ndatha 7 years, zaka 7 zonsezi ndikulimbana ndikugulitsa cha kutaya cha katundu. Mene ndinafika chaka chachitatu, ndikuona kuti tsopano ndilibenso galimoto, ndilibenso nyumba. Kodi mukundimva eti? Ndikuyenda kubwerera kucha ku rent. Ndapita kukawale, nyumba ya 50 kuyamba kulephera, pakalowa ya 30 kukanika kulipira. Tavutika, tapita pansi chifukwa zonse zatha. Ana anayamba kuabweza mmasukulu. Wina anali kuteke ku Istanbul, akuti atati, akuti ineyo ikamata 24 hours ndikhale ntatuluka mu Istanbul muno, sakundifunanso. Nawo sadandaula, kukulukukulu kwa zinzanga, mungatengeko ucheni galimoto iyi, ndalama zingati? Kuti imeneyi nakula 4 miliyoni, chakuti mutakundipasa 2 miliyoni. Nanga chotula anyamata kumangota kupereka, kuthamanga kwakula tikiti ya ndege, wana azita azibwera. Ndikona ndikamatafika ufiliko loko, wina akundimbira ku UK, zavuta. Ndikuti ana atatu onse amene anali pa bursary ya satani wonse kuta kubwerera kutaunjikana pakhomo. Ataunjikana, tsopano banja lidayamba kundiukira pakhomo. Bambo opanda nzeru, wongokula ife mpaka sukulu, mpaka ife, koma inu mudoge muganiza bwana. Bwanayamba kubwera abwenzi wofuna kundithandiza, masatanist anzanga, ndi amati akabwera kuzasiya ndalama, ine kulibe. Pakhomo paja akundidikira, wokunabwera akuti Yusufu chakuti chakuti nzanu akuti 200 mubapangirako, manga mukudikirira kuti zinthu ziyende. Ine ayi, Yusufu yo kwa satanic, tambwezereni. Ah, koma babu inu ozungulira mutu kwambiri. Basi andimva pafoni kuka fellowship kena kamene ndapita, kodi asisi ujeni mungakhale ndi 1000? Ndikupempha kwa mkhristu, achaonani chopusa kubwera munthu 200 akupempha 1000. Okondedwa, ndinakhala ndani pamoyo, koma sindinamusiye Yesu. Ngakhale moyo wapita pansi pansi pansi. Amen. Amayi ndi abambo, ndinafika pomvesa chisoni. Musandione chonchi, inu mungakhulupirire kuti ngakhale mmene ndimabwera kuno kulowa ntchalichi ndilibe ngakhale tayi. Tayi yandipasa kuno, kusowa ngakhale cha ndine tayi. Zikumveka iti? Kajeketa kaka mukukaona kaka kachikazi kutere kwa tinakatumikira kuzombaku, kuzomba Central Service day yomweyi unali kasonkhano kenaka, ndi amayi ena nangokokolola zovala ali mukapase madamu, ndi pazovala zachikazi zopita pesa. Iwewe inabala ndili ndiye ikuziwika Yesu ndi wabwino abale. Ameni. Mpingo tionane. Tionananso mawa. Hey, koma guys. Mulungu wathu.